Di Lapeng hana jaringan. Tanyong bak Teungku Ju. Hana kamoe idéh. Inan keu lôn kalon mantong na aneuk miet meu'en bola gatok. Oh, Teungku Ju kan? Kan beberapa bulan telah lewat lôn keudéh di Lapeng. Inan keu lôn kalon suasana lagée jameun mantong na di Lapeng. Oh, ya Allah, ya Karim. Luar biasa. Meunyoe tanyoe inoe aneuk miet, ya kan? Terpengaruh. Cuma tinggal tajaga lé tanyoe teuk. Kalau kamoe di masyarakat Lapeng, kami di Lapeng, tak perlu kami jaga anak kami daripada media sosial. Kenapa? Kami sendiri tak bisa mempergunakannya. Hai, hebat. Insya Allah. Mudah-mudahan aneuk tanyoe, aneuk masyarakat Lapeng nantinya akan menjadi ulama di masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Dah lah ya. Anyoe malam nyoe tanyoe hana treb kakak ibu, biuk mantong, siat mantong. Meunoe. Nyoe ulang kaji biuk ilée. Di ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menzahirkan jasad baginda Nabi tanyoe keunoe u permukaan bumoe, bak watée nyan, ibu, kakak, lôn tuan ban bandum, Allah pinjam, Allah pakai rahim seorang wanita di kota Mekah yang sangat amat mulia, yaitu Siti Aminah. Kenapa Siti Aminah yang dipilih oleh Allah untuk mengandung baginda Nabi tanyoe? Lagée nyoe kakak abang. Nabi itu ialah manusia yang sangat mulia. Maka Allah memilih orang yang mengandungnya juga wanita yang mulia. Wanita yang menjaga kehormatan dirinya. Wanita yang dijaga nasabnya. Wanita yang di mana hana roh di dalam mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika itu. Maka jih nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, nyoe nyang inong-inong dek, apabila kalian menjaga diri kalian, insya Allah jodoh kalian, keturunan kalian di masa yang akan datang, Allah akan jaga. Tanyoe agam lagée nyan cit dek. Meunyoe teukeudi tanyoe jinoe tajaga droe tanyoe. Hana tateubiet keudéh u Banda Aceh tapeumeu'en ban saboh alam ya. Ya kan? Allah juga akan menjaga calon daripada ibu anak-anak kita di kemudian hari. Tapi meunyoe meu'en sagoe nyoe, jak sagoe jih, plueng sagoe nyoe, duek sagoe jih. Musöm lam seupôt nyoe, duek lam tamah jih. Kalau kon nyan inong tanyoe dek, yakinlah calon istri kita juga sedang diperlakukan oleh orang lain seperti demikian. Peu kheueh tanyoe reda, rela apabila istri kita, apabila calon inong tanyoe imé-mé lé gob? Meunyoe han, bék mé aneuk gob. Oke nyan. Maka jih, Aminah menjaga dirinya. Abdullah juga menjaga dirinya. Allah satukan kedua manusia yang mulia ini hingga mengandung jasad baginda Nabi tanyoe yang mulia. Bak malam Senin, bukan malam Senin, bak malam Jumat, nyoe taulang biu. Bak malam Jumat di bulan Rajab, malam Jumat di bulan Rajab, ngon izin Allah, bak malam nyoe kheueh mula pertama berpindahnya nur baginda Nabi, cahaya baginda Nabi dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat di bulan Rajab, bak malam nyoe kheueh kakak abang ibu lôn tuan ban bandum, berpindahnya atau dikandungnya baginda Nabi tanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bak malam nyan, di Lapeng lôn pernah sampaikan, bak malam Jumat nyan pun Allah menampakkan kelebihan Nabi tanyoe. Geupeudeuh leubeh Nabi tanyoe malam nyan lé Allah. Sampai uroe Jumat nyan. Apa kelebihan Nabi yang dinampakkan oleh Allah? Ini ada dikatakan dalam kitab Al-Barzanji. Kheun meunan meunoe. "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fasihil alsunil arabiyah." Binatang milik Quraisy membicarakan tentang hamilnya Siti Aminah, dikandungnya baginda Nabi dengan bahasa Arab yang fasih. Unta malam nyan peugah haba bahasa Arab sampai uroe Jumat nyan. Leumo nyang na di Arab peugah haba bahasa Arab. Kaméng bahasa Arab, keuleudai bahasa Arab. Binatang di kota Mekah dapat berbicara layaknya manusia berbicara ketika itu. Ma ureuëng Arab Teungku hana jiteupeue bahwa unta jipeugah haba bahasa Arab, geuteupeue. Ma hana teukeujot, teukeujot keuh. Saban lagée tanyoe bang, leumo tanyoe jipeugah haba bahasa Aceh ngon tanyoe, teukeujot meuhan? Teukeujot. Tacok leumo taikat. Hana tapeuleueh-peuleueh. Cok uroe tajak saweue. Ikheun lé leumo tanyoe bak tanyoe, "Bang, peuleueh lôn bang, su uem dak oh." Tapeuleueh. Seulop hana teumé cok. Lagée nyoe cit di Arab. Dah ya? Jadi, kalau geukheun dalam kitab Al-Barzanji, kalau geukheun dalam kitab Al-Barzanji, Aminah nyoe kakak, nyoe minta maaf, nyoe minta maaf. Aminah nyoe hana geuteupeue bahwa gobnyan teungoh geumeungandong. Hana geuteupeue. Nyang na kheun lé Aminah lagée nyoe, di bulan pertama itu, bak watée nyan nyang na lôn rasa yaitu teurangkat haid ulôn. Nyan cuman teurangkat haid ulôn. Makna jih haid lôn hana tiba ketika itu. Jadi, Aminah hana geuteupeue gobnyan meungandong. Nyang bitée bak Aminah, Aminah meungandong nyan soe? Hana laén ibu bapak, yaitu Nabiullah Adam alaihi salam. Nabi Adam nyang bitée bak Aminah kalau Aminah sedang mengandung. Di bulan pertama itu sampai Nabi Adam kepada Siti Aminah. Di antara tidur dan jaga Aminah, nampak dia tengok seorang laki-laki yang bercahaya mukanya. Geukheun watée nyan bak Aminah, "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikassalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana." "Lôn Aminah Adam, bapak daripada seluruh umat manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot Aminah. "Oh, Nek Dam." Meunyoe nek tanyoe, maka hana mungkin tahôi Bang Dam. Nek Dam gong. Beuna gata teupeue lé gata Aminah, bahwa gata jinoe teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong itu Aminah rahmatan lil alamin. Bila lahé aneuk gata singoh Aminah, bikin namanya, buat namanya Muhammad. Sebenarnya nama Muhammad ini request daripada Allah melalui nabi-nabi yang hadir ketika Aminah itu mengandung. Nah ya. Taboh nan aneuk gata singoh Aminah Muhammad, agar dia dipuji sampai akhir masa. Riwayat laén peugah, taboh nan aneuk gata Aminah Muhammad, karena di penduduk langit namanya dikenal dengan Ahmad, di penduduk bumi namanya disebut dengan Muhammad. Riwayat laén, taboh nan aneuk gata singoh Aminah Muhammad, karena dalam Al-Quran dan Zabur Injil, dalam Zabur, Injil, Taurat, itu namanya Ahmad, sementara dalam Al-Quran namanya disebut dengan Muhammad. Maka nan Nabi tanyoe nyan Muhammad, request daripada Allah agar Nabi dipuji sampai akhir masa. Terbukti sampai sekarang, bagaimanapun keadaan dunia, Nabi Muhammad tetap masih ada, tak luput daripada pujian manusia. Ya, ya. Nah, ya. Jadi, Aminah watée meungandong hana geuteupeue gobnyan meungandong. Nyang keu Nabi Adam nyang bitée. Pakon jeuet keu meunan? Meunoe, meunoe kakak, ya, meunoe biu. Nyoe minta maaf. Aminah nyoe ketika gobnyan geumeungandong, hana sakét-sakét. Hana sakét kieng, hana sakét beuteh, hana sakét ulée, hana ilap sakét kuduk, hana sakét ureueng, hana laén, hana ilap angén, hana ilap-ilap nyoe. Biasa dong. Berbeda dengan wanita kota Mekah ketika mengandung bak watée nyan. Aminah nyoe biasa mantong, hana sakét-sakét. Pakon Teungku Aminah hana sakét watée gobnyan geumeungandong? Wajar hana sakét. Pakon? Karena nyang geukandong lé Aminah rahmatan lil ala. Itanyoe pakon sakét watée tameungandong? Wajar. Soe dalam nyan? Kadang cit Ronaldo lah nyan. Imeurunoe meu'en bola lam pruet mak ilée. Jangan. Wajar ya. Jangan samakan. Kemudian, nyoe minta maaf agak vulgar bi ulôn peugah ibu bapak ya. Sebenarnya tak layak lôn sampaikan, tapi mesti lôn sampaikan. Keupeue? Agar kita tak tertabadur. Han teupike bahwa Aminah mengandung nyoe sama ngon tanyoe mengandung. Han, han sama. Jauhnya seperti langit dan bumi. Minta maaf nyoe agak vulgar bi ulôn peugah haba. Minta maaf, lakée maaf. Ayo. Aminah mengandung nyan. Lakée maaf yo. Hana lagée nyoe. Hana. Hana. Kiban cit, lagée nyoe ju. Lagée biasa ju. Mang kiban lagée nyan Teungku, mapak kuteupeue dak lôn inan. Pokok nyan dong ju ilée, bék lé dak peutanyong teungoh malam. Biasa dong. Maka ketika Aminah itu mengandung, tak ada orang yang tahu. Biasa dong Aminah lagée biasa. Di bulan kedua bak watée nyan turun Nabi Cis alaihissalam. Nabi Cis nyoe soe? Nabi Cis itu ialah anak yang terakhir Nabi Adam alaihissalam. Nyan nyang tron bak Aminah, jak bite bak Aminah kalau Aminah itu sudah 2 bulan mengandung. Nabi Cis nyoe ibu bapak ya, beliau itu lahir yang terakhir. Sebab na riwayat peugah, Siti Hawa nyoe mengandung 21 goe. 21 goe. Kon miet. Nyan lahé sigoe lahé teutap dua. Nyoe lahé nyoe dua, inong sidroe agam sidroe, mengandung lom, lahé lom, inong sidroe agam sidroe, lahé mengandung lom, lahé inong sidroe, mengandung lom, lahé sidroe, inong sidroe, lahé mengandung lom, lahé sidroe, inong agam sidroe, kemudian mengandung lom, 20 goe. 20. 20. Kon miet. Nyoe tanyoe na aneuk 20 goe meulahé 41 droe. Peunoh kaka. Payah tamah halaman kaka. Jadi Nabi Cis yang terakhir. Sebab syariat Nabi Adam alaihissalam bak watée nyan geupeuizin lé Allah peukawen aneuk ngon aneuk. Geuh nyan. Ya? Peukawen aneuk ngon aneuk. Contoh nyoe. Nyang hanjeuet peukawen watée nyan nyang sigoe lahé. Aneuk nyang phon lahé peukawen ngon aneuk nyang keudua lahé. Nyan jeuet bak syariat Nabi Adam. Nyoe lagée nyoe contoh, nyoe sidroe agam, sidroe inong lahé. Kemudian lahé sidroe teuk, sidroe inong, sidroe agam. Nyoe nyang abang inoe, abang inoe peukawen ngon adék abang inoe. Akak inoe, adék abang inoe, peukawen ngon abang kakak inoe. Paki ya. Nyang keu pokok. Muphom ah? Trang dak keu até awak Pulo Aceh nyoe? Geunyoe nikah silang-seling. Nyang geubi dalam syariat Nabi Adam. Pakon geubi? Karena hana manusia. Tanyoe jinoe hanjeuet. Tanyoe meukawen bék ngon adék hanjeuet. Pakon? Ka ramé manusia. Bahkan lam agama tanyoe, kalau boleh kita menikah itu, cari, cari ureuëng nyang hana hubungan ngon tanyoe. Ya. Bék ngon adék seupupu pih jeuet. Kan ada nyang ngon adék seupupu meukawen, ngon aneuk cék meukawen. Lé hana deuh nyang laén. Ijih adék seupupu nyoe peuleueh keu gob. Bék tahamok aju. Nyék-nyék dak awak nyoe. Makna lagée nyoe, makon sah nikah Teungku? Sah. Biasanya kalau tanyoe toe-toe lagée nyan, toe-toe lagée nyan, ka sabe-sabe takalon lagée nyan, oh lahé aneuk, kon nyan, ka jih biôk lagée nyan. Ha, lagée nyan. Ka toe-toe. Jih meukawen tanyoe ngon keuluwarga, ngon ureuëng jiôh. Lagée nyan. Nyoe lagée tanyoe inoe di Ulée Paya. Meukawen tanyoe. Oh. Pokok jih beuhék gob. Ék bot. Oh, geuh nyan. Geuh nyan jih, putéh-putéh, putéh-putéh, bak-bak sot-sot inan. Jadi, kalau lah, cobalah usaha. Ha, geuh nyan. Nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda, dek. Bék keu puli-puli dak inoe lagée nyan. Itu biek u luwa-u luwa lagée nyan. Nah, lagée nyan. Kamoe nyang ka lheueh meukawen inoe kiban Teungku, bék na karat lé mita u luwa. Ka jeuet nyoe saboh. Meukawen nyoe dek kon, meukawen nyoe soe mantong ék, dua boh, lhée boh, soe mantong ék. Tapi untuk mempertanggungjawabkan di hadapan Allah nanti, sanggupkah kita? Bisakah kita berlaku adil? Mungkin tanyoe kaya, nafkah sama kita membaginya, adil kita, nafkah batinnya tetapkah sama? Na kakak abang lôn tuan ban bandum. Ada itu. Singoh ramé agam di akhirat tamong dalam nuraka karena membiarkan, karena tidak menunaikan kewajiban nafkah batin terhadap istri mereka. Toh nafkah batin, mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Iji kon bék teubayang tanyoe ka meukawen kon jok bu, jok pakaian, na péng biôk, bloe meu biôk, kemudian meunyoe ka, oh kon. Kon lagée nyan. Nyan meunyoe lagée nyan cicém carông. Cicém lheueh meukawen awak boh umpung cit. Bulée timoh keudroe. Mita umpeuen cit. Kon cuman sebatas itu. Ada kewajiban kita seorang suami yang lebih berat daripada itu. Apa? Mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Ajarkan mereka tata cara salat. Ajarkan mereka cara berpuasa yang benar. Ajarkan mereka menutup aurat. Nyoe yang paling penting. Nyoe makajih adék-adék lôn tuan nyang muda-muda dong dek, nyang awak nyoe gohlom-gohlom meukawen. Bék awak nyoe pike kamoe ka lheueh meukawen nyoe mangat that, hana. Saba ilée. Meurunoe ilée. Barô lheueh nyan meukawen. Inong hana tupat ayat seumayang, iseumayang hantom tapeurunoe, tanyoe idéh singoh. Inong ipuasa hana itu'oh syarat dan rukon puasa, han tapeurunoe, tanyoe meusangkot bang. Inan. Maka ipeurunoe inong, meunyoe han item glah tanyoe. Peurunoe dong ilée, malam nyoe woe inong teuk, maka ibeuawai biôh tawoe bék teugantuk that. Teuk meuteulak tawoe nyoe kon ka teungeut tanyoe. Pajan tapeurunoe. Woe inong teuk poh 11.30, ha kon, poh 12. Kheun bak inong tanyoe ka ujoe lé baca ayat seumayang tigo, ik pas keuneuk kudeungoe. Singoh bék meusangkot lôn di akhirat. Aik lôn ka baca ju. Lé peurang baca ju. Ji ngon inong bék meudok-dok selu-selu dong ji. Baca ju biu. Ci baca Fatihah, hana kukalon bak ka kukalon ho laén. Sebab inong meunyoe takalon ho laén, di kadang item, meunyoe takalon bak ji malée. Ti teunak tanyoe gadoh malée. Lagée nyan. Apa-apa? Apa-apa Fatihah? Beutimang. Lagée nyan. Coba tahiyat. Ajarkan itu. Kalau tanyoe hana jeuet bang, wajib tamita teungku, tamita ustazah untuk mengajarkan istri kita. Wajib, bukan sunat. Bukan perkara dan nyoe nyang ka le jinoe kita abaikan. Betapa banyak istri kita yang membuka aurat tapi kita biasa saja. Seolah-olah kon kewajiban tanyoe. Padit ramé inong tanyoe nyang hana seumayang tapi tanyoe lakoe biasa mantong. Nyoe bang ingat bang. Peue na tulông keunong? Ingat, nyoe. Amar ma'ruf nahi mungkar nyoe bukon cuman sebatas kewajiban teungku. Kewajiban tanyoe umat Nabi Muhammad. Meunyoe takalon inong tanyoe hana seumayang, walaupun tanyoe hana seumayang, wajéb peuingat. Ka seumayang. Mai bang, lôn laén. Ampeue laén? Meunyoe lôn hana kuseumayang, hana keunong kah. Meunyoe kah hana kaseumayang, meukarat lôn tangkurak kah. Ka seumayang. Lagée nyan. Maka ikon, yue ureuëng seumayang kon meusti ureuëng nyang beuna seumayang. Berbeda dengan pemateri majelis taklim itu mesti orang yang alim. Kalau na kemungkaran nyang takalon, walaupun tanyoe pekerja mungkar, wajib kita larang. Inoe hak tanyoe. Makajih ureuëng hana hak nyang peugah bak tanyoe, peugah tam lôn, meukah lagée nyan, lôn laén. Tanyoe tam dong ju ilée. Setidaknya tapeutanggong singoh desya tanyoe tong di akhirat. Desya takalon maksiat ka lheueh tatam, habéh. Meunan. Takalon gob main slot, tanyoe main slot, tam. Bék keumaén. Apa? Lôn laén. Geunyai. Kalau aneuk muda duek binéh jalan, azan maghrib. Wow, seumayang. Dan tugaih tanyoe nyan dong, hana seumayang keutan deh. Walaupun tanyoe hana seumayang. Tanyoe pancuri, deuh pancuri laén, tam. Bék kajok. Bék kajok. Kucok na keu mana? Ka keu hana hanjeuet kucok, ka keu hanjeuet kucok, berarti hana kucok, berarti nyoe kupeuduek balik bak teumpat sok. Bék kapeuduek teumpat sok, duek inan ju. Ti likot ka kucok ilôn. Tam. Tam. Lagée nyoe keu ibu-ibu, bang-bang. Untuk menikah itu sebenarnya meunyoe keu péng na tanyoe. Kalau keu beulanja, insya Allah dah hana le meubiôk na tanyoe. Tapi ingat, ada kewajiban yang lebih besar ketika kita membina satu rumah tangga. Lagée nyan. Nyoe kakak-kakak, ibu-ibu, ibu-ibu, lakée meurunoe bak lakoe tanyoe. Hana jeuet lakée bak lakoe tanyoe mita teungku, mita teungku atau mita ustazah-ustazah yang dapat mengajarkan kita tentang fardhu ain. Sebab nyoe wajib. Dosa yang paling besar tapeutanggong di akhirat singoh kakak ibu tuan ban bandum ialah dosa kebodohan tentang ilmu syariat. Nyan paling rayeuk desya. Dah, ya? Dah. Nyang ka nyan. Jadi, aneuk Nabi Adam nyoe kon meukawen ngon si nyoe, si nyoe meukawen ngon si jih, si jih meukawen ngon si nyoe, kon lagée nyan. Nyoe meukawen ngon si jih, si jih meukawen ngon si nyoe. Lahé lom, si jih meukawen ngon si jih, si nyoe meukawen ngon si jih. Lahé lom, si jih meukawen ngon si nyoe, si nyoe meukawen ngon si jih. Lahé lom, si jih meukawen ngon si nyoe, si nyoe meukawen ngon si jih. Lahé lom, si jih meukawen ngon si nyoe, si nyoe meukawen ngon si jih. Lagée nyan keu laju. Nyang keuneuk lheueh lahé Nabi Cis. Sidroe. Kok hana inong? Watée Nabi Cis, Nabi Adam geupreh keu lahé lom, hana lahé-lahé lé. Cit sidroe, peunyoe penutup serta doa kadang. Akhir jih ibu bapak, ketika Cis mulai dewasa, meupikiran Nabi Adam. Ha, pakon? Karena Cis hana inong. Ngon soe tapeukawen? Kak-kak ka bi icok lé gob. Bang-bang ka bi meukawen kakak-kakak. Kakak-kakak bi meukawen ngon bang-bang. Jadi Nabi Cis kok hana inong. Meupikiran watée nyan Nabi Adam. Makanya adék-adék lôn nyang muda-muda awak nyoe golom-golom meukawen, hana peue ragu. Walaupun méuh meuhai, teunang tong awak nyoe. Pakon? Preh mantong susah mak ngon ayah tanyoe. Insya Allah seulamat awak nyoe. Ada titik nyoe bék peugah-peugah bak gob, Bu. Nyoe rahsia tanyoe. Nyoe seubeutôi bu, oh, lôn mari nyoe. Pian apa lagi nyoe? Ada titik dan ada masanya ibu dan ayah kita itu gelisah ketika kita belum menikah. Bék awak nyoe pike kamoe kalon awak nyoe payeuk-payeuk i gampông hana meukawen seunang that. Han. Muburong ulée-ulée kamoe. Pikiran kamoe. Pajan na mulai muburong ulée nyan? Umu 30 ngon umu 35. Meunyoe ka na umu aneuk 30, 35, nyan mak tanyoe ngon ayah tanyoe ka meusah-meusah dari teumpat nyan. Deungon lôn aneuk tanyoe nyang tuha, hana reuncana meukawen, hana peugah sapeue bak kah. Nyang letting jih ka habéh dua-dua boh sapeue aneuk ka, mai jih peue ipreh lom ka maté rasa tiga mah. Mak tanyoe paléng peue seuôt mapak, hana kuteupeue lôn, hana peugah-peugah bak lôn. Man kalon jih biasa dong. Ni peugah bak tanyoe, kupeugah bak tanyoe. Peugah ya. Meunyoe item meukawen ka peugah bak jih siat leumo nyang limong boh ka yue peubloe ju keu jih. Pokok jih meukawen, bék meupayeuk-payeuk i rumoh banci dak u kalon. Mak tanyoe teungoh beungoh ka ya. Tanyong bak tanyoe. Nyoe nyak ni. Peue mak nyoe nyak. Klam na ikheun lé ayah kah, mai kah na reuncana ka meukawen. Ka roh nyan kon ka mak. Apa cit ka preh? Hana péng. Jodoh ka na? Calon ka na? Ka 15 thôn ipreh ka. Keutia lah ya. Peugah peue cit. Peugah lé ayah kah beuklam, meunyoe oh kah meukawen, leumo nyang limong boh, ha? Yue peubloe ju kah ka meukawen ju. Nyan dek meunyoe ka ipeugah lé telepon ju baget. Hana peupreh singoh. Uroe nyan ju beumasak. Nyoe preh singoh takot nyoe balek pikeran ayah nyoe ka hana jadi. Pri lom tanyoe. Kamoe susah cit. Tapi kalau awak nyoe lakée meukawen umu 20, 22, 23 awak nyoe lakée meukawen, ah, nyan ingat. Mak lôn keuneuk meukawen. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh ibu dan ayah kita peue? Péng na kah? Kalau umu muda tameukawen dek, pikiran gohlom gét masak tameukawen, nyan dumpeue tanyoe. Ureuëng chik tanyoe kon ureuëng na that. Beda ngon tanyoe ureuëng chik nyang kaya-kaya. Cit peutaba. Meunyoe model-model tanyoe nyoe kiban. Preh nyan susah. Aman tanyoe. Méuh 4 juta seungoh. Man 10 manyam 45 juta. Man 20 mai kaleueng teuh ho tanyoe. Bék tapeugah 20, 15 manyam. Pandai ka 15 manyam ikheun. Teuadée cit nyoe siat. Meuteun apa nyoe? Tamita péng jinoe kon mangat. Yum péng hana. Meuhai. Meunyoe idong yum peuet seungoh meuho rasa don ramé ureuëng meukawen teudroe. Makanya adék-adék lé inong-inong meunyoe pakai meurumpok bék dem. Kamoe agam, kamoe agam. Kalau jalur darat kami tempuh tak mampu, kami tempuh jalur langit. Meuh meuhai, kiban cara meukawen, tapreh peudrom dong. Hana pakai jeulamé. Adak jeulamé sikit aja. Wa manyam. Takana dong. Kayaknya adik-adik yang inong jangan bodoh kalian. Jangan mau. Kamoe bok bedin. Teubiet u banda nyoe dik han. Mak ié ka duek ipulo bah inong dong. Kon nyoe awak nyan tu, awak nyan teubiet u banda ramé-ramé awak nyan bah keu awak nyan dong. Di kiban cit hana kiban, nyoe dong. Nyoe bang peureulée keulôn, kalau lôn. Nyan dong ji. Nyoe lheueh meukawen teungoh, ho dong jeuet pakat kutem jak, u banda, u banda kujak, jak keumawi, jak keumawi pih jeuet. Koi kujak. Lagée nyan dong. Bèk tem meurumpok bang kau. Peudrop nyoe. Ancu nyoe. Nah, ya. Nah, dong. Geutanyong bak Nabi Cis lé Nabi Adam, "Cis, na lôn tuan ayah. Bagaimanakah keadaanmu ini, Cis?" Nyoe paki ma untông kamu bangkut. "Bagaimana keadaanmu ini, Cis? Inong hana, kakak-kakak kah bi meukawen ngon bang-bang kah? Bang kah bi meukawen ngon kakak-kakak kah, kiban?" Kheun lé Nabi Cis, "Ayah, tentang jodoh saya jangan kau risaukan, Ayah, jangan Ayah risaukan. Allah sengaja Ayah geupeugöt lôn lahé sidroe hana inong untuk bisa lôn jaga Ayah ngon mak. Kalau seandai jih kadang lôn na inong, kadang meunyoe na inong, hana lôn teumé kumiet mak ngon ayah lagée kakak-kakak nyang ka meukawen ngon abang-abang. Jadi bah keu lôn kumiet mak, lôn jaga mak." Kon jaga-jaga, Cis, tapi makin uroe gata makin rayu ju, kemudian makin doa ju, tengok kan malée inong. "Mudah, Ayah, kalau Allah berkehendak istri buat saya tetap akan ada." Akhirnya ibu bapak, di hari tua Nabi Adam alaihissalam, di mana masa-masa Nabi Adam ingin kembali kepada Allah, bak watée nyan ibu bapak, Hawa Nabi Cis keu boh kayée syeuruga. Ah, nyoe maka jih tanyoe bang. Nyoe juga pelajaran bagi tanyoe. Apabila na mak ngon ayah tanyoe, nek tanyoe teungoh sakét, yang sakit tak diharapkan kesembuhannya mungkin barangkali, ya, watée keuneuk-keuneuk meuninggai, na sipeue-peue hawa geuh nyan. Nyang biasa nyan. Na sipeue-peue hawa geuh nyan. Kadang-kadang teungoh mangat-mangat di rumoh sakét, ka ipeugah bak tanyoe, "Mak, meunyoe na bakso gajah, oh, mak pajoh," ikheun nyan. Padahai campli han jeuet keunong, bakso gajah ilakée. Nang ka nyoe bakso gajah tajok han geutueng. Luwat geuh nyan. "Mak, meunyoe na bakso gajah, oh, mak, rasai mangat bak babah mak." Nyan dek ingat, mungkin itu yang terakhir dia memakannya. Kiban cara? Mita. Na péng teungku, sineuk nong bloe. Sama si, hana kuah, baik lé kuah. Gulé ju ikheun nyan. "Mak, bakso gajah, mak." "Kuah jih pat." Jok ulôn piôh. Kadang na nyang seubahagian, kadang hawa. Neuk. Hawa that ayah keu ié unoe neuk. Mita. Hana meurumpok, mita umpung. Lheueh nyan ék. Icoh teun. Pokok jih ié unoe beuna keu ureueng chik tanyoe. Pakon? Itu yang terakhir dia merasakan apa yang ingin dia minta, apa yang ingin dia makan itu. Biasanya Nabi Adam dilèe lagèe nyan. Neuk. Nyoe detik-detik Nabi Adam, hitungan hari Nabi Adam ingin kembali kepada Allah. Adam itu hawa keu boh kayèe syurga. Neuk, cis, na lôn tuan ayah. Hawa that ayah neuk keu boh kayèe syurga meutuah. Kheun Nabi, cis, kiban yah pat lôn mita. Kah meudoa cis bak Allah Taala. Kadang geupeurkeunankan doa gata lé Allah Taala. Talakèe bak Allah Taala hawa that boh kayèe syurga. Geukheun lé Nabi cis meunoe, "Ayah, meunyoe bak Allah Taala ayah rasa lôn leubeh doa ayah nyang dikabulkan dibandingkan doa lôn." Kheun lé Nabi cis, kheun Nabi Adam, "Kon neuk, doa gata leubeh dikabulkan oleh Allah dibandingkan doa ayahmu ini." "Bèk lôn ayah, ayah pernah toe ngon Tuhan, pernah duduk di surga, biarkan ayah." Nyoe sifeuet tawadhu. Cuba kalon. Dua anak dan ayah ini saling tawadhu, merendah diri, merasa orang lain lebih mampu dibandingkan diri pribadinya sendiri. Nabi Cis beranggapan doa Nabi Adam yang paling diterima oleh Allah. Nabi Adam beranggapan doa Nabi Cis yang paling diterima oleh Allah Taala. Nyoe sifeuet tawadhu nyoe gèt. Bila na sifeuet tawadhu nyoe dalam keluarga, insya Allah keluarga kita akan mawaddah warahmah dan sakinah. Meunyoe na sifeuet tawadhu nyoe lam saboh gampông, gampông tanyoe akan aman jadinya. Sifeuet tawadhu, rendah diri, merasa orang lain lebih mampu dibandingkan diri pribadi. Takalon gob, kon takalon tanyoe. Meunyoe bak keureuja, gob nyang paleng hék, tanyoe hana hék. Walaupun tanyoe ipo reuôh cit. Meunyoe lam keuluwarga kon lagèe nyoe nyang mangat. Suami menengok istri beranggapan istri yang paling hék mengurusi rumah tangga. Kemudian istri menengok suami beranggapan bahwa suami yang paling hék. Ini yang dialami oleh keluarga Fatimah dan Saidina Ali radhiyallahu anhu. Ali beranggapan Fatimah yang paling hék meunyoe bak keureuja. Fatimah beranggapan Ali yang paling hék, aman. Sigoe-goe Ali keuneuk dot Fatimah, hana jadeh, hék that dek mah bak dapu. Fatimah sigoe-goe keuneuk dot Ali, hana peue takarat that, hék that bang Li jak keureuja. Kon lagèe tanyoe tabalek. Lakoe peugah jih hék, gobnyan hék, inong pih peugah jih hék. Lôn hék, lôn hék cit. Lôn nyang paleng hék. Lôn hék cit. Kah kalon muka lôn na lagèe muka ureueng kuteun uroe lam laôt kuat mita eungkôt. Kalon ma jaroe lôn karab meukurab ku seumeurah bak dapu. Hai tem talo. Hai tem talo. Oleh karena peutimang lôn, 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 blah deh, lôn, blah noe, lôn, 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 pecahlah perang kecil-kecilan. Peluru jih peue? Kanot rot tingkap iteubiet. Pingan hana payah peutrôn, itron keudroe. Ensé pintoe ilakèe idin. I kamoe agam meunyoe ka beungèh, meunyoe ka beungèh, pintoe mangat kamoe trom leukang, walaupun lé nyang kamoe lôn tukang peugöt. Cit ka lagèe nyan. Makanya pakon karena lôn, lôn, lôn. Maka sifat tawadhu ini baik kita itu sebenarnya kan untuk memiliki sifat tawadhu. Baik di kalangan ureueng biasa maupun teungku-teungku. Teungoh umpama azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka kamat, asyhadu an la ilaha illallah sampai la ilaha illallah. Na teungku i likot. Tanyoe tinggai tayue. Teungku, teungku imum teungku. Bèk lôn teungku, teungku ju. Bèk engku ju, hana peue-peue engku ju. Engku ju, engku ju. Pokoknya lagèe nyan engku ju, engku ju, engku ju, engku ju, engku ju, engku ju. Mayang maghrib, lalé engku ju, ya azan isya bak gob. Ini sifat tawadhu, merasa orang lain lebih mampu untuk berdiri sebagai imam. Geuhnyan jih. Kemudian bak baca samadiyah. Tanyoe nyang baca samadiyah, na teungku-teungku aneuk-aneuk dayah nyang ban-ban woe. Hai kan? tanyoe nyang pimpin Samadiyah. Enteuk watée doa tayue bak awaknyan. Teungku, teungku lam ateueh, teungku seulimum, teungku baca doa. Itanyoe teungku tulak ilée. Bék lôn teungku, teungku aju. Bék lôn abu, abu ju. Hana peue-peue teungku, teungku ju. Baca ju. Geuhnyan. Bék enteuk ban ipeutabak aju. Teungku, a'udzubillahi minasy... Oh, nyan hana indah cit. Nyang kon, tulak ilée sigoe. Teungku baca doa teungku, gét. Nyan. Baca doa. Sabab na siteungoh ureuëng hana ipeuleueh keu gob. Ék dikarat. Dari mulai astaghfirullah sampai seulaweuet. Na ipeuleueh-peuleueh. Hak hék tanyoe. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Hék tanyoe jeuet keu teungku. Buh tanyoe mandum peuhan hék, maté item. Jadi kiban cit ujoe bagi-bagi. Mangat. Indah hidup ini bila kita berbagi. Lagée nyan. Nyan cit imum, teungku, imum, gét, teungku, imum, gét, lagée nyan. Tapi ingat, jangan terlalu tawadhu. Na aneuk miet ban jak beuet, "Teungku, doa teungku. Hana nyarong lôn teungku, meurunoe-runoe teungku." Nyan kon meurunoe, sama tapeumalée jih. Na aneuk miet tanyoe ban jak beuet, oh, tu, nan. Ureuëng woe laôt di azan asa inoe bak meunasah, bak meunasah inan. Hom, pat meunasah nyoe. Hana tatupat bi. Tantoe lôn laén lapangan bola nyoe, pat meunasah nyoe deh. Nah, nah. Keu inan, nyan keu kupeugah inan nyoe. Na gok woe laôt. Kek lu buntong. Yuk jakong, nyoe dah itu jakong. Kemudian teumayang, teumayang nyang tak, dia bèk man, engku, engku, engku. Nyang ka tateupeue nyan hanjeuet, takarat. Nyang kon tawadhu. Peue jih engku, pat kuteupeue. Engku, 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 hana carong lôn engku meurunoe-runoe engku. Hana bisa meurunoe bak imum. Bak imum hanjeuet meurunoe. Kon teumpat meurunoe tanyoe dong imum. Ureueng nyang dong imum nyan jih ka bisa sigohlom dong imum. Kon inan teumpat tameurunoe. Kalau rukun qauli kita tak beres, rukun fi'li kita tak benar, rukun fi'li, rukun qalbi kita tak beres, haram berdiri sebagai imam. Daripada hana laén, Teungku. Hana surah daripada hana laén. Hana surah daripada hana laén jih. Iji saban lagèe geuhnyoe kakak ibu nyoe, lagèe tanyoe jak u Banda Aceh. Nyoe. Mebot, mebot, mebot. Mebot, kalau bak moto sopir, kalau bak bot beuna ni. Pawang. Ha, geuhnyan. Ayo. Tanyoe na limong droe. Tamupakat. Nyoe lheueh mulod nyoe singoh, tanyoe tajak meu'en u Banda Aceh jeuet meusigoe minggu. Peubuet tanyoe ideh, peubuet, buet deh, pokok tajak keudeh. Tuntok dah pikeran tanyoe nyoe. Teubiet tanyoe. Rot péng 3 juta sapo. Keupeue péng ah, tatarek ju ilèe, teungoh nyoe leubeh pulang lom. Ngon peue tajak? Ngon bot. Nyoe ngon bot, nyoe ngon bot, nyoe nyang limong nyoe meusidroe hana tu'oh cara mè bot. Jangankan peudong keumudo bot nyan, peutimang-peutimang teusiyur, peue teusiyur bot nyan ya. Meugaih bot hana itupat. Eh? Kiban nyoe? Tapakat. Tamita ureueng. Mè bot ubit na, kon na bot ubit na. Bot nyang manyang biet wak. Neng, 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 ah. Mondo ko itin nyan, nyan, nah. Angkat. Tanyoe hana carong mè bot. Ha, geuhnyan. Mè bot. Hana carong. Tapakat ngon sidroe nyang carong mè bot. Karena terlalu lelah uroe jak mita eungkot, malam beurangkat cit lom. Trok bak teungoh. Teubiet dari simpang, ah. Ikon na tanyoe kon na gunong-gunong, kon na tamong, ah. Teubiet dari gunong, ah. Meuilap deuh angén. Nyoe nyang tukang mè bot. Ikon sigoe-goe. Ikon sigoe. Karak-rak deuh, karak-rak lewat, ibu bapak geude ilap biet-biet. Meuninggai, meuninggai. Meuninggai awak mè bot. Tanyoe limong lah nyan. Meusidroe hana carông mé buet. Engkor buet hana teupat. Oh, bisa daripada hana laén inan. Ha. Dipeugah ngon tanyoe bang dan ju bang mé ju bang bang entoh keumudo pokok i ban teugon-teugon ijak keurôi. Teutiyuri entoh pokok i bang mat-mat ban pilet-pilet ban tapih-tapih ijak keurôi. Meunyoe tapeulaku kon u Banda Aceh, u Sabang pih kon, u Thailand. Tumpuk di bak binéh peulabuhan inan. Meukeupeu lom. Han seulamat tanyoe. Jadi mak kaji, makna jih bang apak ibu tuan bandum dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk dong imum hana bisa barang gaho. Dah, kembali kita ke persoalan dasar bunoe. Cis, keu nyang berdoa kepada Allah. Gét ayah meunyoe ka lagée nyan. Geumeudoa keu Nabi cis. Ya Allah, ya Tuhanku, ayah lôn hawa keu boh kayèe syurga, perkenankanlah kemauan dan permohonan lôn, ya Allah. Akhirnya Allah terima doa Nabi cis. Geupeutron boh kayèe syurga oleh dua orang bidadari, geumé lam nampan, peunoh buah kayu syurga lam saboh nampan. Nampan nyan, nampan nyan kalau inoe peue nan nampan nyan? Talam. Ha, talam. Lam talam. Dua droe bidadari yang hadir ketika itu membawa nampan didampingi oleh malaikat Jibril. Nabi cis duek bak binéh Nabi Adam. Lagée nyan geukalon lé Nabi cis bidadari dan Jibril yang turun. Geutukui Nabi cis, dubnan geujaga pandangan Nabi cis, bidadari hana geukalon. Meunyoe tanyoe, abéh. Ban saboh hana tameurawon. Hana, meukleb han mata tanyoe. Tapi Nabi cis meukalon bidadari. Nah, akhirnya ibu bapak turun. "Assalamualaika ya Adam," kheun lé Jibril. "Alaikassalam Jibril, ni buah kayu yang engkau ingini Adam, doa cis diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala." "Alhamdulillah. Sehat Adam?" "Insyaallah Jibril." Sah lé malaikat Jibril bak Nabi Adam. "Adam. Adam. Cis hana inong Dam?" "Hana." Geukheun lé Allah Taala, "Dam, kon nyoe salah sidroe bidadari nyoe geuyue piléh bak cis untuk jeuet keu peurumoh cis di donya nyoe." Seunang até Nabi Adam luar biasa ketika itu. Jeuet keu tuan bidadari soe nyang hana seunang, meuteumé meuleuntée bidadari. Geukheun lé Nabi Adam bak cis, "Cis, raseuki kah cis." Raseuki kah cis. Bang kah hana iteumé lagée kah cis. Raseuki cis. Peue ayah? Geupeugah lé Jibril bak lôn, nyoe salah sidroe bidadari nyoe cis, kon geuyue piléh bak kah jeuet keu inong kah. Ka piléh nyan tok. Subhanallah cis. Bidadari inong kah. Mak kah awaknyan lagak cit. Siti Hawa je ratu bidadari di akhirat itu kan. Cantik Siti Hawa. Bèk tapak, bèk teubayang tanyoe nan Siti Hawa ban takalon buntok kan. Pikirannya kuto. Siti Hawa, buntok, muka bulat lagèe nyan, mata bulat, kemudian badan raya. Oh kan. Lebih cantik Siti Hawa daripada para bidadari. Iya nyan. Cis, pilih cis. Geukheun lé Nabi cis watèe nyan bak Nabi Adam. Ayah. Kalau lôn piléh salah sidroe bidadari jeuet keu inong lôn, ayah, meukawen ngon lôn, tinggai sajan lôn, peumaté jih, ayah? Cis, bèk ka pike keu maté ilèe, meukawen ilèe. Nyoe teungoh na keuseumpatan. Kon yah maté peue hana? Kheun lé Nabi Adam. Payah dak kah? Kana inong maté lé ka pike. Meunyoe ka meukawen ngon kah, jih teutap maté. Meunyoe tinggai lam donya nyoe sajan tanyoe sama lagèe tanyoe teutap maté. Menjadi makhluk fana. Kheun lé Nabi cis, ayah. Meunyoe dubnoe lagak bidadari ayah lheueh meukawen ngon lôn maté ayah, yah yue peubalek balek. Yah yue puwoe balek. Pakon cis? Meunyoe awai lôn maté ngon jih, oke ayah, ndak masalah. Lôn takot awai jih maté, pungo lôn. Dubnan lagak bidadari bah. Hana saduek ngon inong tanyoe. Inong tanyoe meunyoe maté, hana pungo tanyoe. Seunang. Pakon keuteulak dak ya Allah, kalau cakap. Asik jera tanyoe. Keu meuah gak. Beu bidadari lagak teungku, lôn inong lôn lagak cit teungku, lagak inong lôn teungku, alis mata meukuet teungku, lagak teungku, idong mancong teungku, beuleusong pipit teungku, lagak inong lôn teungku. Eh. Bék tapeusama inong tanyoe ngon bidadari. Han sama, ku seumangat hana sama. Hana sama. Kalon keuh, ék lagée bidadari. Hana. Bidadari nyan watée geujieb ié deuh rot rukung nyoe itron ié. Inong tanyoe deuh. Kalang na inan. Hana sama. Nyoe lakée meuáh kakak, kon lôn peubrok awak nyoe malam nyoe kon. Tapi inilah kenyataannya, realita dan fakta berkata demikian. Inong, bidadari, tapi nyoe kakak-kakak ibu-ibu nyoe. Kalian sekarang ini, insya Allah akan menjadi ratu bidadari di akhirat nanti. Mudah-mudahan nyang hadir malam nyoe, jak peurayeuk uroe Maulid Nabi nyoe, beujeuet ya Allah keu ratu bidadari ureuëng inong kamoe inoe. Amin. Tapi lakée meuáh cit. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud lagée nyoe, awak nyoe cit. Awak nyoe cit. Tapi awak nyoe lagak-lagak lom teungoh. Usia kalian satu riwayat 17 tahun. Na nyang peugah 22 thon. Badan awak nyoe langsing, kon langsong, peuet sagoe. Nyan lagak awak nyoe. Ratu bidadari. Kalau bidadari geujieb ié deuh rot rukung, kalau ratu, rot-rot rueng deuh takalon. Lagak kalian nanti, cantik kalian. Ya nyan. Tapi, kon tapi peulaén lé. Kalau awai awak nyoe tamong syeuruga, dudoe kamoe agam tamong nuraka, tamong syeuruga, teupaksa awak nyoe preh kamoe ilée. Dong keu bak pintoe syeuruga. Pakon awak nyoe hana ngon, nyang na ngon awak nyoe bidadari. Bidadari inong. Inong ngon inong. Teukeudi awai awak nyoe tamong syeuruga, kamoe tamong lam nuraka umpama jih ilée, teupaksa awak nyoe preh kamoe. Preh nan. Kheun bidadari nyang laén, "Ho bang kak, tungang dak bang kak. Jeumeu'at maté hai teuijak. Mayang lom, ka lagée nyoe teulat teupreh." Meukai kakak-kakak, supaya bék treb that awak nyoe preh lam syeuruga singoh, pakat lakoe tanyoe seumayang. Seumayang bang. Urusan kah? Nyoe kon masalah urusan lôn, masalah treb ngon preh singoh. Nyan jih, pakat, pakat seumayang. Meunyoe hana ijak Jeumeu'at, yue peugah beugét-gét, "Bang, Jeumeu'at." Hek nak dong, nak leumoh lôn, kujak intat. Cok seumpom lam grek tulak jok meuseujid. Ni cara yue beugét-gét. Kamoe agam kadang-kadang ramé nyang sadar ngon babah ureueng inong. Ci bujoe, ci ujoe, ci ujoe, mulai singoh beungoh. Tiep diwoe lakoe tanyoe, leuhôi woe, ka lheueh seumayang, bang. Cit ka teupeue nyan hana seumayang? Ka lheueh seumayang, bang. Ngono. Eunteuk asa, woe lom, bang. Ka lheueh seumayang asa, bang. Ujoe teh ju meudua meuleuen. Malée keudroe. Malée-malée seumayang, dek malée-malée seumayang. Phon-phon seumayang hana rumoh, bak meunasah. Dek woe rumoh ka lheueh seumayang, bang. Alhamdulillah, nge. Nyang ka mulai, ya? Cuman cara yue mantong bak awak nyoe beutimang. Hana jak Jumat, tinggai yue beugét-gét. Bang, banyak Jumat. Ikot jak Jumat, Jumat likot nyan, Jumat likot nyan, Jumat likot nyan hana cit. Banyak Jumat. Rasa lôn seulama meukawin ngon lôn meusigoe, lôn banyak Jumat lom. Banyak Jumat. Malée tanyoe, bang. Nyoe aneuk ka abéh gadih-gadih, dua utuk meukawin. Bagaimanakah menantu kita menengok nanti mertuanya tak Jumat? Jak Jumat. Gét nyan cara yue jih beugét-gét, bèk eunteuk ban tanyong, "Jumat, Jumat, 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 Jumat." Ka tuha hana jak Jumat. Maté teungoh punah. Nyang meunyoe model lagèe nyoe awak nyoe jak Jumat, abéh awak nyoe. Jumat mak kah? Ka jak kah? Eh, kamoe agam bagah beungèh. Cara yue slow, slow, santai. Kayak gitu. Apa badik kah? Awai ku. Awai dong. Atu, teungoh jeuem tu. Dah? Dah itu. Akhirnya ibu bapak dibawa kembali oleh malaikat Jibril bidadari itu pulang. Dibawa kembali. Hana geuteurimong lé Nabi cis. Meunyoe tanyoe watèe nyan bak posisi cis, roh ditanyong, "Oh ya Allah ya Karim." Peugah lé bidadari, peugah lé Jibril, kon nyoe ban dua, dua salah piléh salah sidroe. Meunyoe tanyoe, ka piléh salah sidroe, ka cok keu inong kak, nyang toh ka piléh neuk, itanyoe peue? Bak ayah tanyoe, yah yue tinggai bandua ju mangat tapeusigoe. Bandua. Cis dah. Dah. Kembali kita ke persoalan dasar kita, Ibu Bapak. 2 buleuen Aminah meungandong, meuninggai lakoe. Meuninggai lakoe gobnyan si Abdullah. Istri mana tak bersedih ketika ditinggalkan oleh seorang suami ketika tahu bahwa kita sedang mengandung? Pergi dalam keadaan sehat, tapi pulang tinggal namanya. Sibuleuen Abdullah sakét, ketika dirawat, yaitu oleh keluarga Abdullah, bak watée nyan kembali berita pulang, bak watée nyan Abdullah sudah meninggal dunia. Inong toh nyang hana weueh até? Bék Aminah nyang ka geuteupeue bahwa Abdullah itu laki-laki yang terbaik di dunia ini, dub tanyoe kakak adék, tanyoe nyang ban tameukawen 2 buleuen umu tameungandong, teutap cit adék weueh até tanyoe. Sedih. Pakon? Han tateupeue lom klat lakoe tanyoe. Sabab meunoe jih. Itanyoe barô tateupeue klat inong tanyoe, akai lakoe tanyoe, sithon 2 thon lheueh tameukawen barô tateupeue. Meunyoe sibuleuen 2 buleuen hana tateupeue, ah. Nyan mantong setel. Lakoe hana jiteupeue keu inong, inong hana jiteupeue keu lakoe, katanya. Masih setel. Jentik lé dek inong sigoe, "Alah, peue dek sakét, oh," takheun. Nyan barô-barô. Meunan ka rayeuk biôh ka sithon 2 thon keunong jentik biôh. Ah, ma, ya, ni, kek gok go. Teumeunak ujong, ih. Ina mulai tateupeue karakter seorang istri, karakter kebiasaan seorang suami mulai nampak ketika 2 tahun, 3 tahun ketika berlangsungnya akad nikah. Inoe keuh meusti sabar. Meunyoe barô-barô sontong weueh até, peue lom nyang gohlom tateupeue. Eh, kon barô-barô, tanyoe kon pernah tarasa barô-barô. Teuban-ban meukawen. Yang takheun, dik, takheun. Kalau pajoh bubang, kheun dek inong tanyoe. Gohlom, dik. Makanlah sikit, nanti sakit perutnya. Oh, takheun. Biôk tapajoh bu salah, le tapajoh bu pih hana beutôi. Teungoh malam pugoe tapugoe jih dek, sakét that ulèe lôn boh kopi keubang-bang, jeuet cit, takheun. Lôn boh komi, takheun. Mantong, eh. Jinoe cit tes. Teungoh malam sakét ulèe, ka peugöt kupi biôk. Eh, ju lé singoh jép. Nyan diteubiet su. Kalau baru-baru tidak 2 bulan, 3 bulan, apa masih honeymoon. Bukan masih baik-baik saja. Jinoe cit tes. Iprih tanyoe. Bukan kalian saja. Lôn lagèe nyan cit. Sama. Nyoe live ah. Deungoe inong lôn hancô lôn. Lagèe nyan. Sabab baru-baru. Kalau baru-baru, kalau manoe, gohlom, manoe lé. Lagèe nyan. Meunyoe ka 3 thon, 4 thon, meutanyong hana. Manoe, manoe, keutan ka keubek, katan ka manoe keudéh. Akai lah inong tanyoe jeuet kalon. 4 thon lheueh meukawen hancô jeuet tanyoe. Hana nyang beureh lé kalon, ijo mandum. Beudak kabu-kabu han bak bèk. Hana basoe lé lakoe hana peuduli inong, inong hana peuduli lakoe. Cit ka lagèe nyan lagi. Inong keu tateupeue lakoe inong tanyoe takalon, "U, hancô go," takheun. Lakoe pih kalon inong lagèe nyan, inong kalon lakoe pih lagèe nyan. Kira lagèe nyan lagi. Nah, ya. Jadi dah. Terakhir, ibu bapak, puncak kebahagiaan. Walaupun Siti Aminah sedih, Aminah tak dibiarkan oleh Allah bersedih hati. Muphom jih kiban? Mak sidroe Nabi nyoe walau ditinggalkan oleh seorang suami yang begitu dia cintai, Allah tak membiarkan ibu seorang Nabi bersedih hati. Caranya bagaimana? Allah hibur Siti Aminah. Ngon nabi, sampai para malaikat-malaikat Allah, sampai para bidadari untuk menghibur Siti Aminah. Ketenangan batin Siti Aminah luar biasa. Sebab meunyoe batin ka tenang, walaupun sakit badan tidak terasa. Sakit perasaan hana masalah, kalau batin tanyoe tenang. Kalau batin tanyoe tenang, sakit badan hana terasa. Ya nyan. Aminah watèe meungandong Nabi, geukandong Nabi nyang hibur para bidadari, para malaikat, Pakon? Karena yang geukandong lé Aminah ketika itu seorang nabi. Tanyoe watée tameungandong, nyang peungon tanyoe buhong. Pakon jeuet buhong? Karena i dalam antu. Kon nyoe kok hana meucéh aneuk awak nyoe, aneuk kamoe teungku pih lagée nyan. Kiban tapeugot ka bagi tanyoe. Soe i dalam nyan. Kan itu dia. Ndak boleh kita berkecil hati. Allah hana adil, pakon Aminah ipeungon lé malaikat. Aminah ipeungon nyoe. Lôn kungandong cit aneuk lôn pakon lé ipeungon dek buhong tiep malam musoh buhong likot rumoh lôn, hana adil Tuhan. Oh, bék. Na peue nyek-nyek dah ngon Tuhan. Nyang geukandong lé Aminah rahmatan lil alamin, nyang takandong geutanyoe. Nyang keu nyan tukang-tukang cok kabel lah kadang. Cerita lambot meunoe. Ah, lupa ji. Ya, awak nyoe pih hana peue cerita pih. Beutôi ka tom-tom. Na jeulaih aja. Nyang tu salah lôn trok keunoe. Pih lôn hana kuwoe malam nyoe. Mak pinapan nan. Ramé kamoe inan ngon awak soe inan. Nyoe peureulée enteuk jak keunan, ngon kamoe sipeusigoe ju. Lôn sidroe lôn han. Nyoe bi badan hana meucéh awak nyoe poh, awak nyoe poh maté. Nyoe bi. Lheueh mabök malam nyoe. Lom. Dah, ya? Dah. Oh, awak nyoe tukang cok kabel nyoe, ah. Oh, kon, kon. Awak laén cok, ah. Awak laén cok. Keupeue tu? Kon teucok teubeutôi teungku kamoe pinah. Kamoe peuaman. Alhamdulillah. Mudah-mudahan teumé iwoe lom. Nyoe peue? Pih lôn lambot noh hana yakin lôn ceurita lé awak nyan. Nyoe kon lôn pite boh. Nyoe kon lôn peugah. Tanyong nyoe soe-soe lambot noh. Ramé kamoe watée hana. Watée puncak kamoe. Teukeudi ka rambot, kamoe ilée seulamat. Nyang i dalam tarok teubiet, kamoe padai teubiet, gob ju. Ngat kamoe ateueh nyoe. Tapi woe singoh beungoh insya Allah han lé lôn di ateueh. Han lé di ateueh. Meukarat. Tapi takalon singoh beungoh meunyoe hana teumpat duek, ho jeuet tajak. Ah, itu sebenarnya. Nah, ketika Nabi Muhammad ingin zahir ke permukaan bumoe nyoe, ibu bapak, Allah kirim lagi empat orang wanita istimewa untuk jeuet keu bidan Nabi. Ha. Tanyoe soe kirém, meunyoe hana ihôi lé lakoe tanyoe bidan, keu sidroe tanyoe, hu, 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 inan. Allah tidak. Kirim oleh Allah Ta'ala. Empat. Pertama Siti Hawa, Siti Asiah, Siti Maryam, dan Siti Hawa. Siti Hawa, Siti Asiah, Siti Maryam, dan Siti peue Asiah ka dua go? Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. 12 Rabiul Awal nyan, Aminah teungoh teuduek bak teumpat éh. Kemudian sampai ketika itu Abdul Muttalib, lheueh Maghrib Abdul Muttalib masuk ke Ka'bah memanjatkan doa. Sampai beungoh, panyang doa Abdul Muttalib. Dari Maghrib trok beungoh geumeudoa, hana piôh-piôh. Panyang. Itanyoe hak ék tameudoa lagée nyan, bang. Hana soe teuna. Itanyoe bék dari Maghrib trok beungoh tameulakée tameudoa. Panyang doa Teungku Samadiyah mpék-pék beliau. Cik dah. Amin. Amin. Trép sampôh ma Teungku ai piôh. Hi Teungku jih pih hana peuyue bak jih. Amin. Amin. Na nyang teubak doa Teungku. Nyan lheueh birahmatika ya arhamar rahimin, nyan pasti Rabbana ju, pasti Rabbana. Oh, trép ka. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allah, mak isambong lom. Makanya nyoe adik-adik dan teungku-teungku, dek. Jangan tanyoe lagée nyoe, dek. Tanyoe udeb lam gampông, kon payah tameurunoe cit, dek. Tanyong bak ureuëng tuha-tuha. Sebab kamoe i gampông hana sama ngon i dayah. Meunyoe i dayah, jeuet tapeupanyang-panyang. Dak ék han ék teutap kamoe teun. Tapi kalau kamoe i gampông, han ék kamoe teun. Kamoe ureuëng beubagah, beubagah. Sama ka sifeuet kamoe i gampông. Makanya adik-adik, soe nyang meudoa singoh, cepat, singkat, padat. Selesai. Bék meusi lé. Hai kamoe preh. I gob meunyoe ka panyang that doa, ujoe peurati, hana geubot lé jaroe lagèe nyoe, ai ateueh pai peuduek. Mata ateueh. Amin. Ma meunyoe ka ateueh pai, na lom, hana lé, ka pasrah habéh nyan. Ijuk, ijuk, han bak bèk keudéh. Maka jangan terlalu panjang. Hana indah. Ilôn biasa panyang lôn meudoa, Teungku, cit panyang, jeuet bèk pakat gob. Tamong lam kama gunci pintoe, meudoa, beumeukuboh-kuboh i babah hana masalah. Sebab itanyoe nyoe dek ôk sama itam, tapi keadaan kita nyang lam jamaah nyan dek kon nyan macam-macam inan ureueng. Na nyang balum paké ngon inong. Ureueng lheueh meupaké ngon inong, panyang doa, mangat asoe. Lam até nyek-nyek dak Teungku keu piôh juga. Itu nyang beutapeutimang mandum. Ureueng nyang teungoh ipiké tôb keureudit inan. Mandum inan. Tapeutimang. Tapeutimang nyan. Sebab meunyoe ka panyang doa hana lé, mata ka bateuh gob. Dan meunyoe ka mulai meusadeue bak bintéh, mata bateuh hana lé nyan. Nyan hana lé. Lagèe ureueng keumawé teungoh laôt habéh eumpeuen na, habéh nyan. Dah bateuh keu mata lagèe nyoe. Amin. Deuh peulapon, peulapon jeuet keu buet dah. Ma. Pi lôn peulapon lagèe nyoe kureueng paih bak lôn. Rumoh-rumoh gob bak jih kureueng paih. Mangat kon bak gaki tahu luwa keudéh. Tapi nyang lagak-lagak cit, "Ya Allah, Tuhanku, lagak that peulapon." Amin. Lôn meunyoe lheueh rumoh lôn teungoh lagèe nyoe padit simeter, kadang nyoe ibi 25 simeter, rumoh lôn lagèe nyoe. Amin. Rumoh lôn berarti 8 kali 12, 8 kali 12 berarti sekian meter. Amin. Dikali 45 sekian. Pokok jih habéh doa, habéh ngon péng kali. Peulapon jih ka lheueh ha. Hana lé, hana ipiké lé doa, hana ipiké lé. Panyang-panyang dah hana jeulaih jih. Kemudian tanyoe kakak ibu, sunat tapeuamin doa teungku tanyoe. Amin. Amin. Lagèe nyan. Peumakna amin astajib atau istajib. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Lagèe nyan. Amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Nyang keu makai bèk singkat. Amin. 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 Bèk lagèe nyan, nyan hana makna istajib atau astajib. Nyan peue cit makna teungku kalau amin dan teungku? Amin nyan makna jih aman, tenang. Teungku ka meukuboh i babah geumeulakèe. Tanyoe likot amin, tenang ku, tenang, tenang ku. Nyoe kon doa teungku hana geuteurimong, makmum meujahanam makai. Ya. Nyang peugah lé teungku nyan hana cocok doa, leupah doa. Padahai kon doa teungku, tanyoe nyang meuulok-ulok i likot. Panyang biu. Amin. Ha, lagèe nyan. Sunat tapeuamin. Peue nyang geulakèe lé teungku tanyoe roh cit inan. Lagèe nyan. Tapi, nyoe na tapi, na doa nyang hana sunat tapeuamin. Toh doa nyang hana sunat tapeuamin? Apabila ureueng meudoa nyoe imop-mop doa. Imoh-moh-moh doa na. Jih na ureueng meudoa imoh-moh-moh doa na. Hana meutateupeue peue-peue lagèe. Allahumma amin, khususan ina, khususan ina. Birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan bèk lé peuamin. Pakon han tateupeue peue teungoh geulakèe. Kadang jilakèe beumaté tanyoe. Nyan suudzan tanyoe keu teungku, teungku nyoe kon suudzan. Untuk ikhtiyat, hati-hati. Man teungku item cit lagèe nyan teungku, ingat begitu. Bèk awak nyoe pike kamoe jakong, kamoe kupiah, kamoe teubajèe koko lagèe nyoe, nyoe hana iblih bak teungku. Raya panyang mubulèe dada iblih. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Saya pikir ka teungku-teungku lagèe nyoe, nyoe. Oh, kata dia, oh, kan. Soe teupeue kadang lam doa laén. Allah, Tuhanku, maté mandum, maté mandum, maté mandum, maté mandum, maté mandum, maté mandum, ya Allah. Khususan, ya Allah. Ureuëng nyang na utang lôn bak jih, bubagaih maté. Tanyoe likot. Amin. Khusyuk tanyoe. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Tawoe rumoh idot lé inong, ilak angén. Maté. Preh dong maté. Na meupeugah. Makajih meunyoe na mop-mop doa lagée nyan lam teumeujid, lam meunasah, tanyoe balek ju keu, bék lé beuamin, balek keu ju. Lôn lakée meuáh ya Allah, gata anco ka doa teungku nyoe ya Allah. Ha, meudoa tanyoe maté. Wah, kon hana kupeuamin ya Allah, kon ragu lôn ya Allah untuk hati-hati mantong laén tak keumeulakée teungku. Geuh nyan jih. Ha, geuh nyan. Geuh nyan cit adék-adék lôn nyang lakoe-lakoe teungku beugét-gét deh, bék peucaya that. Lagée lôn ceurita bunoe. Meunyoe mop-mop doa lé lakoe tanyoe deh, bék barang gaho peuamin. Bék peuamin barang gaho, kadang cit lakée saboh teuk. Tanyoe jab. Sebab lagée lôn peugah bunoe, kami seorang laki-laki kalau hana mampu jalur darat kami minta izin kepada kalian, kalian tak memberi izin kami kawin lagi, kami tempuh jalur langit. Ya Allah, nak ku pidin, ku saboh teuk pidin, ku saboh teuk pidin, ku saboh teuk pidin, ku saboh teuk, ya Allah, beuitem keuh teken surat. Tanyoe likot. Amin. Teurimong doa lakoe lôn, ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Teungoh malam jaga tanyoe. Entang toh kuteken, Bang, takheun. Surat jih kana bak jih. Entang nyoe kah teken. Bék pike lakoe ka teungku hana burék akai. Oi, keu meuáh teungku-teungku. Kon teungku inoe lôn kheun teungku pat laén. Teungku nyang hana lam donya. Teungoh lôn jak laén lôn kheun teuma inoe. Nyoe lôn kheun laju malam nyoe teuk hana teumpat éh lôn. Hana teumpat éh. Hana mitawoe. Nyoe teungku pat laén nyoe. Inoe di Pulo Aceh, Pulo Breuh kon insya Allah. Gét-gét that teungku inoe. Maho tamita inong, bak baksot inong. Gohlom tameukawen ka jiteupeue. Iban. Dah lagée nyan ju. Lagée nyan. Dah. Keluar Siti Hawa, duduk di samping Aminah. Keluar Siti Asiah, duduk di samping kiri Aminah. Keluar ketika itu Siti pulang. Peue Siti nyoe? Peue Siti Maryam bagah that? Siti Asiah ilée. Nyoe Siti Hawa, nyan Siti Sarah. Siti Hawa inong Nabi Adam. Siti Sarah peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon? Peue Siti Sarah peurumoh Nabi Adam? Siti Sarah peurumoh Nabi. Pakon peurumoh Nabi Ibrahim nyang geujok lé Allah Taala jeuet keu bidan Nabi? Karena Siti Sarah nyoe ibu bapak yang paling cinta kepada suami. Lôn cinta cit keu lakoe lôn, Teungku, sayang cit keu lakoe lôn, Teungku, lakak sayang that lôn keu lakoe lôn. Pokokna lôn keu bidan Nabi. Geuh nyoe kakak, hana trok. Etna cinta Siti Sarah ke baginda Nabi Ibrahim alaihissalam. Sayang Siti Sarah keu Nabi Ibrahim, iteun até Siti Sarah geuyue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Itanyoe, tateun. Tateujeuet yue lakoe tanyoe meukawen saboh teuk. Bék tayue, lagée ceurita bunoe. Tadeungoe angén lakoe tanyoe keuneuk meukawen. Geuh u Banda Aceh. Beungoh bak binéh bot adu. Parang saboh teungoh tasah nan. Pane kajak, kuat sah parang. Keuneuk lakoe tanyoe, pane kajak, kuat sah parang. Keupeue parang? Macam-macam, peue nyang meukaleueng kukoh mandum. Nyan bék tayue meukawen. Ya kan? Tapi Siti Sarah, Siti Sarah teungoh duek-duek ngon Nabi Ibrahim. Peue kheun lé Siti Sarah? Bang Him. Kalau bahasa tanyoe. Bang Him, ya Sarah, kawinlah kau satu lagi, Bang. Jangan, Sarah, saya cukup kamu istri saya. Gata cukup sebagai istri lôn, ka jeuet kah hantong Sarah. Bang, kawin, Bang. Bék Sarah. Moyang-moyang. Nyoe ka moyang, Bang, serius ni. Kawin. Abang perlu anak untuk menyambung tongkat estafet abang sebagai nabi di kemudian hari, Bang. Kawin, Bang, satu lagi. Bék, lôn tiek ka. Bang, kawin. Geupaksa lé Siti Sarah meukawen. Keu Nabi Ibrahim. Meunyoe oh ikhlas kah karena Allah Sarah untuk merintahkan saya menikah lagi, kau yang carikan istri buat saya. Oke, besok kucarikan, Bang. Singoh geujak mita. Di Siti Sarah, meurumpok Siti Hajar. Hajar. Nyoe makcik, i kah ka tem meukawen ngon lakoe makcik? Keujot Siti Hajar. Meukawen kiban makcik? Meukawen biet-biet, meuntang meukawen pura-pura maséng nong kah? Ma meunyoe lôn meukawen ngon lakoe makcik, enteuk makcik kiban dua-dua tanyoe inan. Di woe rumoh kah tiga, makcik tiga, kah tiga, makcik tiga. Peue dua-dua tanyoe? Na habéh dua-dua tanyoe. Tu kan kita aja. Manjek makcik, meunyoe hanjeuet dong pakak kah? Pajan makcik, jinoe ju. Inoe keu ibu bapak. Yang tukang rias pengantin Siti Sarah itu siapa? Siti Hajar. Yang penghias pengantin Siti Hajar, Siti Sarah. Nyang merias pengantin, inan keu phon ureueng inong pakai keurabu kan, pakai subang. Kalau kamoe ideh keurabu. Inoe subang atau anting, pakai anting. Ini kau pakai anting Sarah, Hajar, Hajar kau pakai anting biar cantik kau ditengok Bang Him di kamar nanti. Nyang gini, kira jih keupeue padahai anting nyan keupeue untuk ureueng inong, ureueng inong pakai jilbab. Ternyata peugot anting nyoe kakak supaya cantik kalian di kamar ditengok suami kalian. Bèk pukong lagèe TI. Geuhnyan. Tapi sayang nyoe rata-rata hana lé anting. Oh, ka habéh ipeubloe lé ayah hai. Di kon salah tanyoe lé. Lah ayah aneuk miet tanyoe, ka peubloe. Nanti ka bagi tanyoe. Na nyang mutang jeulamé tanyoe trok jinoe hana ibayeue lom. Mana lôn peugah soe? Lôn peugah soe? Na nyang ka lheueh ibayeue, Ibu? Na nyang mutang? Hana. Gèt lakèe. Bèk ilèe tanyoe, inoe na nyang mutang lé lakoe nyoe jeulamé tanyoe? Han? Hana. Na. Ma. Hana peue, peugah jujur ju malam nyoe, hana peue malèe. Keujadian malam nyoe na bak gob cit. Kon tanyoe dong keujadian lagèe nyan, lakoe gob lagèe nyan cit. Sama, Bang. Nyan bapak-bapak ingat nyoe, jeulamé nyan utang. Nyan kon hak tanyoe. Kon hak ureueng chik jeulamé, kon hak lakoe. Hak inong ketika kita selesai menikah. Qabiltu nikaha bi mahrin al-mazkur halan, lôn teurimong nikah aneuk bapak si pulan ngon jeulamé nyang tunai. Saksi sah. Sah, sah. Hak jeulamé nyan untuk inong. Itu ialah pemberian kita kepadanya karena dia telah menjaga harkat martabatnya sebagai wanita yang baik. Yuk. Lah. Kalau kata mutang Teungku, bayeue. Ni cuba nyoe. Ingat nyoe. Kalau hana tabayeue jeulamé inong tanyoe, maté tanyoe tapeutanggong jaweueb teungoh di hadapan Allah. Bèk moyang-moyang. Bèk awak nyoe pike seu'i donya mantong. Han. Nyoe ngon gob laén tabayeue utang, ngon inong tanyoe hana. Bèk an tabloe keu jih tamutang, han tapulang lom. Nyoe ngon gob laén tabayeue utang, ngon inong tanyoe. Yang dia menengok kita ketika sakit, dia memasak nasi buat kita makan, dia membersihkan tempat tidur kita, rumah-rumah dan anak-anak kita. Tapi ketika tamutang, selo nong tanyoe hana tabayeue. Dilakèe lé inong tanyoe, pop-pop tanyoe, pep-pep, beungèh-beungèh tanyoe. Bayeue utang. Ibu-ibu, meunyoe na nyang gohlom bayeue, woe inoe teuk nyan lakèe aju ilèe. Lakèe ilèe. Nyoe kon pura-pura teungeut iwoe teuk. Cukéh ju aki. Oi. Nyang tujoh manyam, oh nyang pat. Aneh jinoe. Pajan cit neh? Bayeue. Ya, bayeue. Tapi meunyoe sayang tanyoe keu lakoe kakak, peumeu'ah aju. Bèk lé lakèe, peumeu'ah aju. Geunyoe, cuba deungoe, nyoe deungoe deh beugèt. Dub nan geu-useuha lé lakoe tanyoe deumita keu tanyoe. Geujak keumawi jih bak teungoh laôt. Hana padok ngon sibak bak kayèe pih lam uroe tarek geumeu'en kawi gak mita eungkôt mita raseuki keu tanyoe. Tiep geuwoe lakoe nyan cit kalon na lagèe rupa ureueng lom. Keulabe muka, mata mirah. Adak hana rayeuk rumoh ubit-ubit teukeudi meuninggai lakoe tanyoe kanai keubah geutanyoe. Dak hana honda baru, honda-honda second nyang untuk tawét-wét ban saboh pulo nyoe kana untuk tanyoe. Dak hana luwah umong-umong biôk ka lheueh geutinggai keu tanyoe, keudi maté geuhnyan na tinggai. Dubnoe ka useuha lakoe tanyoe keu tanyoe, kakak. Trok até awak nyoe lakée lom nyang tujoh manyam ah. Trok até. Trok. Keu meuah, bang. Ka lheueh kuujoe hai pati. Lôn pike nyoe kong kupeurasat mangat pati. Koh hana lôn bela awak nyoe. Sayang-sayang lôn keu awak nyoe. Cuma apalah daya, istri kalian tak suka, ternyata tak sayang kepada kalian. Pi lôn ujoe tiga teuk lé. Woe tanyoe inoe teuk, kakak. Ci ka teungeut lakoe tanyoe jôh budek lampu. Ci kalon ateueh muka lakoe tanyoe beutôi, cok kalon. Ancu. Bulée idong hana iteumeukoh. Misé meutabu, janggot meusipreuk. Nyan watée teungeut, mata siblah teubli, siblah teupet. Babah teuhah. Ikheun tu. Itu kenapa? Karena terlalu lelah di siang hari untuk mencari nafkah untuk kalian. Han geupeuduli ancu tapak jaroe, han geupeuduli ancu tapak gaki. Han geupeuduli keunong sipak bak gob bak peulabohan. Han geupeuduli keunong peungeuet, keunong teunak bak gob. Nyang pokok beulanja keu awak nyoe mita. Dubnan kamoe berjuang demi kalian. Trok até awak nyoe lakée nyang tujoh manyam ah. Hana lé, bang. Lakée meuah, bang. Nyoe lôn lakée meuah, bang. Koh hana lôn sayang keu awak nyoe, ka lheueh lôn ujoe tamong hai tem. Bayeue. Ka lheueh lôn ujoe. Ka lheueh lôn ujoe. Hai tem. Ujoe keu tamong ureueng laén teuma, boh. Ha. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kemudian keluar Siti Sarah, Siti Asiah duduk di belakang, keluar Siti Maryam duduk di depan, kemudian barulah detik-detik Nabi ingin dilahirkan oleh Sayyidah Aminah, ibu bapak tuan ban bandum. Dibalutlah tubuh Aminah itu dengan cahaya. Dibalut tubuh Aminah nyoe ngon cahaya. Watée Aminah dalam cahaya nyoe keuh proses operasi sesar berlangsung. Empat orang wanita istimewa nyoe geubedah perut Aminah ketika itu untuk Nabi tanyoe lahir ke permukaan bumoe. Cepat, secepat kilat. Lagée nyan cahaya nyan gadôh daripada tuboh Aminah, geukalon lé Aminah watée nyan, aneuëk Aminah ka na di samping kanan beliau dalam keadaan bersujud. Kheun lé Aminah, "Watée cahaya nyan gadôh bak tuboh lôn, lôn kalon blah uneuen, aneuëk lôn ka na bak samping neuen ulôn dalam keadaan bak watée nyan dibadong dengan sutra yang putih, diletakkan atas sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas." Lam beurjanji geupeugah, "Aneuëk lôn ka na bak binéh ulôn dalam keadaan meugom," kemudian kepala menengadah ke atas seraya mengucapkan, bak watée nyan, bak na dua riwayat. Na nyang peugah Nabi tanyoe lahé meugom, na nyang peugah Nabi tanyoe lahé sujud. Na nyang peugah meugom, na nyang peugah sujud. Toh nyang beutôi, Teungku? Bandua beutôi. Kadang sujud ilée, lé nyan gom, kadang gom ilée nyan sujud, padahai teupeue na tanyoe inan. Nah, sebab lagée nyoe bang, ka hana tanyoe tapatéh ata gob. Bék ata gob han tadeungoe, tanyoe tan. Nyan ak nali. Lam rapat lagée nyan cit, pendapat gob han tadeungoe, pendapat tanyoe tan. Bék lagée nyan, han jeuet lagée nyan. Meukiban cit abang, pokok jih han jeuet lagée nyan. Pendapat abang kiban, bak lôn hana pendapat, nyoe nyan han jeuet. Nyang meunyoe na ureuëng lagée nyan ramé-ramé cok rot tingkat peuteubiet aju. Hana manfaat na. Nyoe lakée minah gampông aju, minah aju. Nyang kon buet na, peukaco ie. Nah, ya. Sujud Nabi. Ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi, mulut Nabi tanyoe yang mulia. Kursi dia. Apa dia? Ada dia. Makasih deh, Bang. Karek-karek habéh baru na kursi. Karek tawoe, po teudeungoe 12 kureueng 5. Siat teuk, nyang tawoe ju. Poh 2 tapiôh, ék awak nyoe? Hana ék ilôn. Hana ék ilôn. Keumeubaliang lôn inoe. Poh 2. Kongkon awak nyoe. Peue ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi tanyoe yang mulia, yaitu Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyoe ibu bapak nyang tabaca sabe dalam seumayang sigohlom baca Fatihah, itu doa iftitah. Ini ucapan pertama Nabi keluar. Nabi nyoe ibu bapak jeuet peugah haba mantong ban lahé. Seubeutôi jih kon Nabi mantong, na nabi-nabi nyang laén. Nabi Isa jeuet peugah haba cit. Saksi Nabi Yusuf juga bisa berbicara masih kecil. Saksi Nabi Yusuf, watée sengketa, watée kejadian ngon Zulaikha. Zulaikha itu kan kakak angkat, ibu angkat lah peugah, kon ibu angkat, bak muda cit Zulaikha watée nyan. Kakak angkat lah, kakak angkat Nabi Yusuf. Karena Zulaikha dibeli, Nabi Yusuf itu kan dibeli dulunya oleh suami Zulaikha. Nah, geuh nyan tinggai lam istana. Watée nyan kira jih Zulaikha diam-diam menaruh hati kepada Yusuf. Sebab Yusuf nyoe ibu bapak semakin hari semakin cantik, semakin hari semakin ganteng, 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 ganteng laju. Aneuk tanyoe kon lagée nyan, ubit gét. Rayeuk biôk, gét biôk. Kemudian rayeuk biôk, rayeuk. Ka rayeuk, anjo. Nabi Yusuf kon, dari kecil beliau ganteng sampai besar. Sampai-sampai, ai kakak sebut, kakak sebut. Galak keu Nabi Yusuf. Kon kakak mantong, ureuëng-ureuëng laén watée lewat Nabi Yusuf, kan itu ceritanya. Na nyang teusi jaroe hana meunyum. Ka lewat Nabi Yusuf baroe itôb sama-sama. Malée. Dubnan lagak. Tanyoe bah hana padit ganteng tanyoe. Kon teusi jaroe inong, teurok inong lewat tanyoe. Teurok. Nah, ya. Pas suatu ketika, suami Zulaikha ini berangkat pergi berburu. Jak berburu. "Zulaikha, ya bang, ni abang tinggal kau sebentar, Zulaikha. Abang mau berburu." "Oke bang, dak trép bawa biôk pih hana peue-peue bang." Zulaikha ka dalam até, "Nyoe keuh nyoe keuseumpatan kupeukaru Yusuf." Oh, Yusuf berangkat. Nabi Yusuf dipanggil. Tamong lam kama, trok lam kama, igunci pintoe lé Zulaikha. "Yusuf," ikheun nyan. "Peue kak?" "Inoe lé," ikheun. "Nyoe peue lé kak?" "Oh, inoe lé. Nyoe bang kah hana inoe, keunoe kajak ju bak kak." "Han kak, bék meuayang kak." "Nyoe kon meuayang, Suf. Serius ni, Suf. Sini, Suf. Nyoe teungoh hana ureuëng, keunoe kajak ju." "Bék kak, inoe kak nyak nyoe," ikheun nyan. "Han lôn kak, lôn takot." "Hana ureuëng, bak soe ka takot?" "Lôn takot bak Allah, kakak." "Soe além kah, Suf, inoe nyoe? Nyoe teungoh hana ureuëng, keunoe kajak nyoe. Nyoe pré, Suf. Nyoe." "Oke, meu'ah kak." Lagée nyan Nabi Yusuf ingin keluar membuka pintu, Zulaikha bangun kemudian mengambil baju Nabi Yusuf, tarék Nabi Yusuf, teupriek baju Nabi Yusuf. Lagée nyan geubuka pintoe lé Nabi Yusuf, suami Zulaikha tak jadi pergi berburu, sudah berdiri di pintu. "Hai Suf, peubuet lam kama lom." "Akak, bang." Zulaikha bai kalon lakoe, berubah raut wajahnya. Seolah-olah Yusuf yang salah. "Ana, ana, bang, jih ngeungoh hai tamong, leubah bang ni tamong jih keunoe, uju teubiet kai, uju teubiet ngai, ni teubiet-teubiet." "Yusuf, kon lôn bang, kakak yu, pakat lôn, aku tem." Zulaikha? "Ana, ana, nyi, nyi, mangat, ana." Aneh pandai nak. Yusuf ini yang benar tak ada, saksi pun tak ada. Akhirnya ibu bapak, pacok aneuk miet terinstruksi seorang orang tua pakai seorang anak. Kheun lé aneuk miet nyan peue? Kalau baju Yusuf sobek di depan, Zulaikha yang salah. Zulaikha yang benar, Yusuf yang salah. Kalau sobek di belakang, berarti Zulaikha yang salah, Yusuf yang benar. Teungoh plueng Yusuf, berarti cari bajée Yusuf. Peurintah bajée Yusuf, peurintah bajée Yusuf, ilikot ka teuhah. "Mak, kheun lé na." Ha. Tobatlah kau Zulaikha kepada Allah. Bék lagée nyan Zulaikha malée tanyoe. Maka lagée meu'ah bang. Peumeu'ah. Maka suami Zulaikha nyoe suami yang baik, walaupun silap istrinya dia maafkan. Lagée nyan bang. Kemudian geukheun bak Yusuf, Yusuf nyoe bi teuntée bak gob laén. Kalau bi teuntée bak gob laén kan malée keuluwarga. Gét bang, hana geubi teuntée bak gob laén. Walaupun Yusuf yang benar bak watée nyan ibu bapak, untuk menutupi aib keluarga istana, tetap Nabi Yusuf dipenjara. Tapi Nabi Yusuf ndak apa-apa. Kemudian lé nyan soe lé nyang bisa berbicara, nyan Jarjis. Jarjis nyoe sahabat daripada Juraij. Juraij nyan sidroe aneuk muda yang begitu taat kepada Allah. Maka kheun lagée nyoe, seorang pemuda yang taat kepada Allah lebih dicintai oleh Allah daripada seorang orang tua yang taat. Pakon aneuk muda leubeh dicintai? Allah cinta orang tua yang taat, tapi Allah lebih cinta kepada pemuda yang taat. Pakon? Karena ureueng tuha meunyoe taat, cit ka wajar taat. Pakon? Ka tuha, malaikat ka toe. Aneuk muda bak adat jih, bak adat jih. Ureueng aneuk muda dia berlaku mau taat, sementara cita-citanya masih panjang, kemudian tenaganya masih kuat, kemudian pokok jih mantong teuga. Kan lagèe nyan? Péng mantong na dan lain sebagainya. Tapi dia mengekang semuanya untuk taubat dan taat kepada Sang Ilahi Rabbi. Lebih dicintai mereka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanyoe tuha bang taat wajar. Kamoe nyang muda, tanyoe nyang muda deh, yang taat itu luar biasa. Geuhnyan. Nah ya, Juraij ureueng nyang selalu taat. Sampai-sampai dipeugöt rumoh dari, dipeugöt bilék geuhnyan dari tanah liat. Bebe teuratak nyoe lah leubeh kureueng bilék geuhnyan. Malèe oh bebe teuratak, oh bebe kon, pokok jih lôn hana inan watèe nyan, pokok jih gambaran jih lagèe nyoe lah. Bebe teuratak. Pada tu'oh tanyoe-tanyoe hana inan. Jadi ka zikir. Jauh daripada ibunya. Laén lagèe nyoe. Kalau inoe rumoh mak geuhnyan, i lapéng ipeugöt rumoh geuhnyan, teumpat ibadat nyan, lapéng. Ibadat-ibadat nyan, seumayang, kemudian meuratéb, seumayang, meuratéb, seumayang, meuratéb. Akhirnya bak saboh uroe ibu bapak, mak Juraij nyoe teuingat keu Juraij jak saweue aneuk keudeh u lapéng. Umpama nyoe bunoe umpama. Kon biet-biet i lapéng. Dari Ulèe Paya beurangkat di u lapéng kon jiôh ngon gaki, beungoh jak seupôt trok, cot uroe trok keudeh. Ho trok keunan kon, hôi Juraij, Juraij, mak i luwa neuk, mak keuneuk meurumpok ngon kakak trép hana kawoe, u Ulèe Paya. Awak na meurumpok mak ngon Juraij teungoh seumayang. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe kuseuôt mak lôn, kuseumayang, ya Allah. Lôn seumayang ju peue mak lôn, mak lôn peue seumayang lôn, seumayang lôn peue mak lôn, mak lôn peue seumayang mak lôn, mak lôn seumayang seumayang mak lôn, mak lôn seumayang seumayang mak lôn, mak lôn seumayang mak lôn seumayang, lôn seumayang mak lôn peue mak lôn, mak lôn seumayang seumayang peue mak lôn. Akhirnya ibu bapak cok kesimpulan watèe nyan Juraij seumayang. Woe ju mak balek keunoe. Beungoh singoh lheueh suboh beurangkat lôn mak keudeh u lapéng. Jak hôi lom Juraij. Pat neuk, mak keuneuk kalon muka kah neuk. Ka trép hana mak meurumpok. Di mak nyoe pi gura pat tatulak ju pintoe pakon. Dari luwa. Sopan. Juraij teungoh seumayang cit. Akhirnya tak dijawab. Pulang. Uroe nyang keu lhèe ibu bapak balek lom mak keudeh u lapéng. Trok u lapéng, hôi lom Juraij. Juraij teungoh seumayang. Inan keuh ibu bapak mak nyoe weueh até, "Ya Allah, lhèe uroe lôn jak seutôt aneuk lôn keunoe meusikrek haba hana iseuôt narit lôn, ya Allah. 9 bulan 10 hari aku mengandungnya, ya Allah. Nyawöng bak ujong idong watèe lôn peulahé. Neuboh dalil, ya Allah, neupeudeuh dalil bak Juraij siat bahwa lôn nyoe adalah mak kandong Juraij." Kon geukutuk lé mak Juraij, nyan sagai geukheun lé mak Juraij. Neupeudeuh dalil, ya Allah, bahwa lôn nyoe adalah mak Juraij. Hana geukheun lé mak Juraij, beujeuet keu batèe aneuk lôn, beujeuet keu rimueng aneuk. Hana. Maka tanyoe bèk kutuk-kutuk aneuk. Lagèe bui kah, lagèe bui kah. Oh, jeuet keu bui ho tanyoe. Iji kon nyoe takheun keu aneuk, nyang na manfaat dong. Lagèe leumo kah. Teuk meunyoe jeuet keu leumo jeuet tapeubloe. Lagèe nyan ji. Nyoe keu bui keu peue? Pulang. Ibunda ini pulang. Hana balek lé, lusa hana balek lé, hana balek lé, hana balek lé, hana balek lé ju. Bulan berganti bulan ketika itu nama Juraij mulai tersohor bukan saja di Pulo Aceh, bahkan di Banda Aceh mulai tahu bahwa Juraij ahli ibadah. Keramahnya luar biasa. Ui, bak saboh uroe ibu bapak. Di pelabuhan, kalau istilah tanyoe di pelabuhan. Ureueng teungoh peugah-peugah Juraij nyan memang taat, taat, taat. Na sidroe ureueng inong di gampông nyan watèe nyan. Rupanya cantik luar biasa, tapi batinnya tak secantik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Inan keuh. Soe nyang awak nyoe peugah taat dan ibadat ah? Juraij. Juraij nyan teuga di ibadah beuna awak ka teupeue gohlom meurumpok ngon lôn, meunyoe ka meurumpok ngon lôn, lôn yakin ibadah Juraij akan kalah apabila dia melihat kecantikanku. Kheun lé ureueng tuha inan nyek-nyek dak kapi. Meunyoe meunan Juraij na kon hana galak ai keu kah, bèk an kah, bèk kah hai jong, ka teupeue kah? Beda ngon kamoe, meunyoe kamoe galak, kamoe kalon kah, bakal lagak Juraij hai tem. Kheun lé inong nyan peue? Tak tanda bu, kugoda Juraij. Talon, tak tanda. Beurangkat inong nyoe bunoe u rumoh Juraij. Trok keunan jak goda Juraij teungoh rateb, teungoh zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Inong nyoe itulak pintoe tamong ju iduek ikeue Juraij. Meusimpan iduek inan lagèe nyoe, Ibu. Juraij teungoh meuratéb, ina, ina. Kalon laén that mata lé Juraij. Oh, la ilaha illallah. Balek keu Juraij. Inong nyoe iduek bak blah nan. La ilaha illallah. Tulông lôn ya Allah. La ilaha. Balek bak blah nan. La ilaha. Akhé jih ibu bapak ka hék digoda tak mau. Maaf, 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 maaf. Haba gata lôn peugah ibu bapak. Meusiurat beuneung hana tinggai bak inong nyan untuk digoda Juraij. Tapi Juraij tak terpancing dengan keadaan itu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kalau Juraij, la ilaha illallah, brat laju, ya Allah, la ilaha illallah. Duek minum, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tulông lôn ya Allah, tulông ya Allah, tulông. Nyoe meutamah brat ya Allah, la ilaha illallah. Lagak-lagak ya Allah, la ilaha. Juraij, nyan untông Juraij, meunyoe tanyoe abéh. Até-até cit. La ilaha illallah, la ilaha, pada kalau la illallah, kunci pintoe ju, kunci pintoe ju, la ilaha illallah. Tanyoe meugeulanteu buet tanyoe. Hana paih dah. Kon awak nyoe dong dua si. Sama-sama tanyoe inoe, pat nyang ka leubeh tanyoe. Sama-sama tanyoe inoe. Adi dibudoh inong nyoe karena Juraij tak mau bangkit perempuan ini kemudian ibu bapak yo. Mui teubiet tu. Teubiet dari gampông nyan, meurumpok ngon ureueng rabe kaméng. Ma ureueng rabe kaméng. Kon han kaméng nangka nyoe kalon. Deuh nyan. Keu lé inong nyan, "Eh, eh, ikeue ni, empeue hai?" Nyan. Noe ju ikeue ni, jak ju. Jadeh buet. Akhirnya hamil, wanita ini hamil. Sikureueng buleuen 10 uroe lheueh meulahé, icok aneuk oleh inong nyoe meudimé teuk. Dimé bak pelabuhan kalau bahasa tanyoe. Nyoe keuh nyoe aneuk Juraij, nyoe keuh nyoe aneuk Juraij nyang awak nyoe peugah alim, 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 nyoe keuh nyoe buet Juraij. Meubeungéh dan anak muda-muda, ureueng tuha pih beungéh cit, beurangkat keu rumoh Juraij. Trok rumoh Juraij hana kôm hana lam, meu'en tamong rot bintéh. Rot bintéh dan rot pintoe. Ma rumoh Juraij sidari tanoh, meu'en trom reuloh ju. Tamong keu mita gulu Juraij teungoh meuratéb. Nah, ina. Mat bak keulipek bajèe Juraij, ratéb kah bing nyang ipeuduek sigoe. Sigoe-goe sapo. Cok Juraij ka meudarah-darah, Juraij dipukul ketika itu dilempar keluar. Rumahnya dipukul jab ngon tanoh, sidari tanoh. Akhé jih ibu bapak trok u luwa opor sigoe-goe sapo. Hana dideungoe lé awaknyan penjelasan Juraij sedikit pun. Sampai-sampai Juraij dipeugah, "Peusalah lôn. Peusalah lôn." Meuratéb kah inoe, aneuk lahé juga. Angkeu jeuet balai gampông ureueng gara-gara nang gurak ka bieng-bieng. Pak aneuk soe? Ai, aneuk kah ban. Budoh sigoe-goe, sigoe-goe sapo? Tapak ju abéh. Akhirnya berdarah-darah Juraij. Ingin dibunuh Juraij, Juraij angkat tangan. "Bèk ilèe bang, bèk bang poh lôn ilèe. Peusalah lôn. Nyoe aneuk kah lahé nyoe." "Pat aneuk lôn?" "Nyoe." "Soe peugah nyan aneuk lôn?" "Inong tukang peugah." "Oh, hanjeuet lagèe nyan, bang. Pakon pat nyoe jibak lôn. Bak siblah pihak dong. Nyan kon aneuk lôn." "Pancuri pat mengaku." Pinyang lé sigoe teuk. Cok keuneulheueh. Kheun lé Juraij lagèe nyoe, "Bang, bi watèe lôn 10 minèt lôn peugleh darah nyang ka awak nyoe poh lôn, lôn seumah. Enteuk tatanyong bak aneuk anteuk, soe seubeutôi ayah." Jeuet. Peugleh, seumayang, cok musala lé Juraij seumayang nan. Aneuk muda-muda cit ka ikalon, habéh, uroe nyoe habéh. Nyoe hana iseuôt lé aneuk anteuk ngon balok limong-limong bak kudok i. Hana sawan jih sawan bui. Cok lé Juraij aneuk nyan, meh keunoe aneuk nyan. Meh. Geuteugon keu bak pusat aneuk nyan lé Juraij. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ghulam, qul man abun. Nyoe basa tanyoe, neuk. Ka peugah lé soe ayah kah, jra that lôn gara-gara kah. Moh lôn ancu lôn dua ipoh dawa. Ci ka peugah siat, soe ayah kah. Iseuôt lé aneuk ah. Ayah lôn tukang rabe kaméng nyang na di gampông pulan. Jak seutôt lé awak oh. Ya awak teungoh rabe kaméng na. Teuduek keu na. Kah oh. Peue lôn? Nyang po aneuk ah oh. Na salah lôn. Salah saji, ipakat lôn. Asai lôn dak kon lôn dak bakah dak ipakat yatim jak bakah. Tanggung jaweueb mah. Kon tanggung jaweueb, tanggung jaweueb, beungèh-beungèh mah. Tanggung jaweueb mah. Tanggung jaweueb. Akhirnya ibu bapak karena salah watée nyan orang yang memukul Juraid, meminta rumah Juraid itu. Dilakée lé awak nyoe, "Juraid, kami minta maaf kepadamu Juraid, kami bangun rumahmu pondokmu dari emas." "Bék," kheun Juraid. "Meunyoe dari méuh meukarat lôn, pancuri jih keunoe ijak. Keuneulheueh singoh hana iteumé méuh, lôn ikoh daku teungoh." Jadi kiban cit, "Bangun saja pondok saya dari tanah liat seperti biasa." Oke, dibangun dari tanah liat. Nyoe ibu bapak, dari cerita ini ada dua manfaat bagi kita. Yang pertama, seorang anak yang begitu taat, yang seorang anak bisa berbicara sejak kecilnya. Yang kedua, bagaimanapun keadaan orang tua kita, jangan pernah tapeuweueh até mak ngon ayah tanyoe. Nah, ingat, sealim apapun kalian, seabid apapun kita seorang anak, meunyoe mak weueh até, laknat Allah ateueh tanyoe deh. Ingat ya. Sekaya apapun tanyoe, meunyoe mak weueh até ngon ayah tanyoe weueh até, tak akan pernah tenang kehidupan kita di dunia ini. Bék, jangan biarkan mak tanyoe weueh até. Maka nyang meukawen keunoe u pulo, kadang tanyoe na nyang dari Meulaboh, na nyang dari Aceh Utara, na nyang dari Seunabang, na nyang dari Banda Aceh. Hana ngon peue tawoe, telepon. Tanyong keuadaan mak tanyoe. Sigoe-goe jak saweue. Hana ngon peue lôn woe teungku, hana péng lôn teungku kiban. Sigoe-goe telepon. Bék tapreh beurita dari gampông mak tanyoe meuninggai. Inan keuteukeujeut. Meuthon hana telepon. Nomor telepon na. Bang, bang, wo, bang, mak, nak, ni, nak, menyam, ning, mak. Watée nyan mo. Nang ka nyoe maté hana telepon. Dimeureuka tanyoe. Telepon. Mak lôn beungéh keu lôn teungku kiban kutelepon. Telepon dong. Assalamualaikum, mak. Waalaikumsalam. Soe ho? Lôn, mak. Sidin pamai. Kah! Oh, mak lakée meu'ah, mak, assalamualaikum, deungon peumaté ju. Beuleuen ukeue telepon lom, nomor laén lom. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban keuadaan? Bék takheun mak ilée. Sehat, alhamdulillah. Nyoe lôn mak, aneuk mak, Sidin, assalamualaikum, takheun. Maté ju. Bék sampai keunong dot. Nyan na telepon. Tanyoe gét ngon mak tanyoe hana bisa tawoe, raseuki tanyoe kadang gohlom na. Kadang aneuk tanyoe mantong ubit. Hana bisa tawoe, peugah bak mak tanyoe. Assalamualaikum mak, kadang thon nyoe hana bisa kuwoe. Lôn aneuk mantong ubit, teubak nyoe meulingkeue laôt. Acak rayeuk-rayeuk jinoe mak. Bék aneuk miet tanyoe tuha mabuk. Di kadang singoh mak ka rayeuk aneuk lôn biôk singoh tawoe. Keuneuk mak tanyoe. Ka 6 thon ka reuncana kawoe, sampai thon nyoe gohlom reuncana kawoe. Oh nyan thon ukeue, oh nyan cit alasan ka mantong ubit, nyoe gohlom gét rayeuk nyan ka lahé lom. Nyoe kadang singoh lom gét rayeuk nyan ka lahé lom. Mapaki mak, mudah raseuki lôn geujok lé Allah Taala rot nyan. Mak rot péng kadang nyang kureueng. Oh nan alhamdulillah mak, doa-doa mak na keu meutujoh ka. Kan. Doa-doa tong beuseulamat lôn. Telepon mak tanyoe. Geuh nyan jih. Lam Aceh Utara mak nyan telepon. Assalamualaikum mak. Waalaikumsalam. Peumeu'ah desya lôn mak, kadang kali nyoe hana lôn teumeu woe. Insya Allah watée-watée laén singoh lôn woe keunan mak, lôn jak saweue droeneuh. Lagée nyan. Lagée nyan. Telepon. Peue mak. Bék peuweueh até mak tanyoe. Bék kareuna tapeutimang inong tanyoe, jeuet tanyoe mupake ngon mak tanyoe, bék. Surga kita di bawah, surga kita, surga istri di bawah telapak kaki kita, surga suami di bawah telapak kaki ibundanya. Makanya ibu-ibu, syeuruga awak nyoe tapak lakoe, syeuruga lakoe tapak aki mak lakoe. Bék awak nyoe peudi lakoe awak nyoe banci keu mak lakoe awak nyoe. Tam. Keupeue tam teungku? Tam. Singoh meunyoe jinoe lakoe tanyoe beungéh keu mak, singoh lakoe tanyoe tamong nuraka. Meunyoe lakoe tanyoe tamong nuraka, pintoe syeuruga tanyoe tapak awak ah. Ngon pintoe tanyoe imé keudeh tanyoe ho tamong. Meumeusangak-sangak lagée aneuk yatim bak binéh pintoe singoh. Peugah bak lakoe tanyoe, bék lawan-lawan mak. Urusan kah na mak kah? Nyoe kon masalah urusan lôn, bukan masalah mak lôn. Nyoe urusan jinoe pintoe syeuruga lôn tapak inan. Tamong syeuruga singoh, tamong nuraka singoh, ho lôn. Nyoe keuneuk lawan mak jeuet, sôk tapak ai lé. Nyoe kadang siteungoh inong ak. Ipeupake lakoe ngon mak, iko inong ak, ah. Ak. Ya. Tapeupake lakoe tanyoe ngon mak lakoe tanyoe, mang jeuet keu buet. Teungoh tamong nuraka tanyoe cit habéh. Ho tanyoe. Nama ho tanyoe, ah. Maka bék meuki-meuki. Jiban cit peuaman. Surga istri di bawah telapak kaki suami. Surga suami di bawah telapak kaki ibunda suami kita sendiri. Syeuruga mak lakoe, syeuruga mak lakoe, tapak kaki ayah lakoe, ayah lakoe, nek nong lakoe, nek nong lakoe, nek gam lakoe, nek gam lakoe, nek nyang lakoe, nek nyang lakoe, nek nyang lakoe nyang agam, nek nyang lakoe nyang agam, nek ni lakoe nyang inong, nek ni lakoe nyang, watèe-watèe ju ji. Hai, teuh mubaroh ji. Enteuk beda peugah dek, syeuruga inong tapak lakoe, syeuruga lakoe tapak inong. Kiban tamong nyang meusuntang dek. Yub syeuruga inong na tapak kaki, yub syeuruga tanyoe kakak tapak kaki, yub syeuruga yub, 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 yub. Alah. Yub tapak tanyoe na syeuruga aneuk tanyoe. Yub aneuk tanyoe syeuruga cucoe tanyoe, cucoe tanyoe. Nyang keu yub-yub nyan ju. Nah, teupeue na lé. Pokok nyang keu lagèe nyan. Lagèe nyan ji. Lôn teungku inong lôn beungèh keu mak lôn, teungku mak lôn beungèh keu inong, toh lôn piléh teungku. Hana piléh nan. Dong teungoh. Nyoe keuh nyoe buah simalakama. Tapajoh maté mak, han tapajoh maté ayah. Di kiban cara teungku, dong teungoh. Bèk tapiléh saboh. Peue kutaleuek inong lôn teungku, bèk, rugoe jih lamé. Nyoe beudah seumiké cit. Teubeungèh han keu abang-abang bèk teumaleuek barang gaho. Nyoe adik-adik lagèe nyan cit, bèk teubeungèh nyan, oh, kutaleuek, oh. Di baneng nyan. Teungoh teumeukawen lom jeulamé mutang. Bèk taleuek barang gaho. Idop peuteun lé. Bèk taleuek inong dan bèk tatinggai mak. Saboh sisi tanyoe peureulèe keu mak, mak nyang tukang peurayeuk peulahé tanyoe. Di sisi nyang laén tanyoe peureulèe keu inong nyang tukang peurayeuk aneuk-aneuk tanyoe. Lagèe nyan jih. Di kiban cit peuaman dong teungoh. Dong teungoh. Peugah bak mak tanyoe beugèt-gèt, "Bèk mak duek-duek inong lôn mak kon peulaén dok. Beuklam lôn mak duek na lôn puwoe rumoh mak kon jimoh hana piôh-piôh mak. Trok beungoh imoh. Kon peulaén lôn kutakot inong lôn na peunyakét burông. Sigoe-goe mak igeurubang lé ôk teungoh malam mak. Goe igeurubang lé ôk teungoh malam, hai tem teungeut lôn malam. Takot iceukiak lôn maté lôn mak." Keu nyan jih. Padahai hana. Nyoe keuneuk makdot, makdot lôn. Aku peugah bak kamoe nyang ka meukawen, engkau kan lagèe nyan mak ka jodoh baki untông lôn. Lagèe nyan jih beugèt-gèt. Tawoe rumoh inong tanyoe kan lagèe nyan cit bèk ka bubuk tangoe mak kon beulai inong syeuruga tapak aki mak. Teukeudi meuninggai lôn singoh kon kah peureulèe keu lôn, lôn peureulèe keu mak. Lagèe nyan jih peugah beugèt-gèt. Lôn pakon bang cit tu'uem droeneuh kalon mak, kuopor kah u Takengon jeuet. Nyan, peuék bot intat Takengon deh. Meudua thon. Kon ka leupi, puwoe. Slow-slow dah. Ka lheueh lôn ujoe peugèt teungku, hai tem gèt teungku, macam cara lôn ilah daya ka lôn peugèt teungku. Kiban cara teungku? Kalau mantong di pulo bandua, minah lah saboh. Bungkôh taih, bungkôh bajèe, beurangkat tanyoe, ho nyang jeuet beurangkat. Cit nyan cara bang laén hana, teutab peuaman. Bèk u Lapeng. U Lapeng toe that, deuk peulabohan meurumpok lom, itu tui lom inan teuk. Ho cit teungku, minah keudéh-keudéh. Ujong-ujong Pancu keudéh. Lam Tuba keudéh. Jeuet inan kaki Seulawah keudéh. Nyang meusagot-sagot biu ah, jeuet inan, hana masalah ah.